สวัสดีค่ะพี่น้องเอชาวมีเดียฟอร์สนักสู้เปลี่ยนระบอบเดินหน้าสู่สาธารณรัฐทุกท่านค่ะนะคะพบกันในรายการที่เราจะไปถ่ายทอดการเสวนาโต๊ะกลมนะคะทางตันการเมืองไทยมองอดีตเพื่อก้าวไปข้างหน้านะคะซึ่งขณะนี้ทางปารีสนะคะเป็นการเสวนาที่กรุงปารีสนะคะประเทศฝรั่งเศสนะคะขณะนี้ก็มีทั้งคุณจัญญายิ้มประเสริฐนะคะอาจารย์จรัญ ดิษฐาพิชัยและคุณอ้ำเนโกะนะคะพร้อมอยู่แล้วนะคะเดี๋ยวดิฉันก็จะได้ตัดเข้าสู่การถ่ายทอดสดเลยนะคะ And I think because we have advertised about these meetings and it's now live broadcast, and I think many concerned Thai watching it and maybe watching it later. We will discuss with what us as outside outside Thailand can do. And it's actually never been as much as the people in Thailand can do, but I think by showing the concerns, by showing that not just Thai, but also people who know Thailand is concerned, it's kind of like maybe can give motivation for people in Thailand as well. So that's the purpose. We try to communicate back to Thailand all the time, through this affordable internet connection. So, and today is I can mention the name is coming here too. This slogan. Local slogan. Oh yeah, this also the work of the Thai in exile. We have a media team who been supplying with good words, in paperwork. As we have many people who study Thailand here, maybe we kind of you can questions and contribute. This is the result of my presentations in Stockholm University last week or last month. And the paper is going to be circulated soon. Basically, it's trying to briefly introduce what is the root cause of the problem in Thailand. And many of the data are used in this study. Not easy, but can find. And of course, you all know that this kind of presentation cannot do in Thailand นะก็สวัสดีทุกคนนะคะที่อยู่ที่นี่แล้วก็ทางบ้านด้วยวันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันเพื่อที่จะทำความเข้าใจร่วมกันหรือว่าเหมือนกับพูดคุยกับมิตรสหายที่ทำการศึกษาเรื่องเมืองไทยและสนใจเรื่องเมืองไทยนะคะที่จะได้รับทราบปัญหาเรื่องเมืองไทยด้วยกันแล้วก็เป็นแน่นอนว่าการคุยกันที่นี่เนี่ยเป็นสิ่งที่คุยไม่ได้ทางเมืองไทยแล้วก็เป็นประเด็นที่คนที่อยู่ทางเมืองไทยก็อาจจะก็ต้องหลบซ่อนที่จะต้องฟังแต่ว่าก็เป็นความจำเป็นที่เรื่องเมืองไทยสามารถคุยกันได้อย่างเปิดเผยสิ่งที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือว่าเราจะพยายามที่จะทำยังไงให้ไม่ใช่เฉพาะเมืองไทยแต่ว่าทางสากลเองเนี่ยเข้าใจคำว่าทางการเมืองที่มีการพูดถึงกันอยู่ตลอดเวลาหรือว่าการรอคอยสภาวะการหลุดผ่านไปจากความขัดแย้งทางการเมืองไทยตรงนี้ซึ่งมันเป็นวงจรที่ซ้อนทับกันมา2 รอบแล้วนะคะระหว่างการประท้วงนะคะรัฐประหารนะคะคืออันนี้มันวงจรก็คือรัฐประหารเราเริ่มตั้งแต่ว่าระหว่างรัฐประหารการประท้วงนะคะการทำรัฐธรรมนูญใหม่การเลือกตั้งแล้วก็มีการประท้วงรอบหนึ่งแล้วก็การใช้กำลังทหารปราบปรามเนี่ยซึ่งตรงนี้เป็นวงจร2 รอบที่ซ้อนทับในประเทศไทยที่เห็นชัดเจนตั้งแต่ปี 2006 สิ่งที่เราจะนำเสนอก็คือว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเมื่อมันจะซ้อนทับกันอย่างนี้แล้วเมื่อเทียบกับตลอด 70-80 ปีของสังคมไทยแล้วมันคืออะไรรากเหง้าของมันคืออะไรนะคะแล้วก็เราก็เป็นผลของประชาชนเสื้อเหลืองคนละเจ้าปัจจุบันเนี้ยซึ่งชัดเจนว่าเป็นผลมาจากการโฆษณาร้อนรนละหมาดในช่วง10 ปีอย่างเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้นนะคะแล้วภาคประชาสังคมในประเทศไทยเองเนี่ยมีส่วนอย่างไรในการยิ่งเพิ่มความสับสนที่เกิดขึ้นแล้วเราก็คงจะมาโฟกัสคุยกันเรื่องว่าเราจะก้าวไปข้างหน้าอย่างไร so today as you see this is the 2 circles in 2006 of the political deadlock in Thailand military coup protest new constitution elections protest military coup crackdown 2006 and then 2014 so we'll going to go briefly, basically, because I think you can read full in paper. It's going to be circulated later about the root cause of confusion
with covert propaganda, brainwashing, the presence of the palace, and photo noise, the civil societies, and I think the issue of civil society, which might be make many of us uncomfortable, is something that have to be said, especially about the Thai civil society. I'd like to start to remind us that in 24 June 1932, there is a, I think there is a word, we even cannot use the word democracy revolution. We use the word democratic coup d'etat because it's a changing, the action of changing the political system from absolute monarchy to constitutional monarchies. And I start with these paragraphs. This is the first paragraph in the 1932 announcement of the People Party, and which I see that it is very relevant, into the current situation. The situation is the same, the succession of the Plaza of the King Lama VI, and this is currently the succession of the Plaza of King Lama VIII, and the economic hardship on what it says there. And that is the start of maybe focus on the confusion in Thailand. ก็นะคะพอเราพูดเรื่องประเทศไทยเนี่ยมันสิ่งหนึ่งเราก็อยากจะชวนทุกคนกลับไปดูครับพารากราฟแรกนะคะของคำประกาศของคณะราษฎรซึ่งถ้าเราได้เห็นตรงนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าในพารากราฟแรกของคำประกาศของคณะราษฎรเนี่ยยังเป็นสิ่งที่เป็นจริงอยู่นะจนถึงปัจจุบันแม้ว่าเวลาจะผ่านมาแล้ว80 ปีก็ตามนะแล้วที่เป็นเช่นนี้เนี่ยตรงนี้เราคงสามารถพูดกันได้อย่างเป็นปากเป็นคำแล้วก็ได้ข้อสรุปแล้วว่าเป็นเพราะว่าการปฏิเสธอย่างต่อเนื่องของสถาบันกษัตริย์นะคะและก็อีลีทรอยัลลิสต์ชนชั้นสูงและทหารต่อระบบการเมืองและสภาประชาธิปไตย I think one thing that when I start campaign about Thailand and even during the past 10 years, I face a lot of kind of like not answer or kind of like a resistance and what some says that Thailand is not like Libya. Thailand, you don't get international attention like many of the Arab or many of the Indian or Middle East countries because the death toll is not large enough. But actually, if you look into, I start these presentations focus mostly on the 70 years of King Lama IX. He was crowned in 1946. And I have done this paper in 2011 to start mapping the death tolls of the people under the suppression of the cobbles and also under the jurisdiction killing under the policy of the government. And it's come out quite high, 11,000 people. And when I tried to check with the historian who was there, studied the Cold War period, and asked about the figures of how many people, is there any one record of the people who died during the Cold War? Especially in the name of killing communists is not a sin. He said no one record that. And one thing is because the Communist Party of Thailand also doesn't want to show the loss of the lives of the people. And secondly, the government, the government during that time also doesn't want to show high record, to show the failure of the government during the communist fighting. But we have Ajahn Somsak, and he might have some information about that. But for me, I can't dig into the details of how many people died during that time. Okay. นี่มาจากพรรคสังคมนิยมเป็นฝ่ายต่างประเทศนี่เป็นหนังสือพิมพ์ So we're just completely about what to do because of Thailand, but the details is in the paper which I will circulate, I think by tomorrow. And then you can circulate. I think this is not just for Korean, but for us as well. It's for me as an activist. Only when I'm in exile, I start to look Thailand into a political point of view. But when we are in the activist, working on the issue base, like worker rights, women's rights, or human rights, we tend to in Thailand, especially, you are obliged not to look at the institutions of the monarchy as part of the program, and that is why it's been delayed until now. Thank you.
ซึ่งที่ตอนนี้เรามีห้องเริ่มเต็มนะคะโดยมีส่วนจ่ายก็มีนะนอกจากนั้นแล้วก็นักวิชาการแล้วก็นักข่าวแล้วก็ตัวแทนพรรคสังคมนิยมของฝรั่งเศสเข้ามาทำด้วยนะคะก็สิ่งที่เราเล็กไปยังพูดต่อไปนี้ก็คือว่าในเรื่องพอเราพูดถึงรากเหง้าความสับสนของเมืองไทยเนี่ยคนเราจะได้ยินบ่อยๆว่าเหตุการณ์ที่เมืองไทยเนี่ยมันไม่รุนแรงพอที่จะทำให้นานาชาติเนี่ยเข้ามาให้ความสนใจนะโดยมีการพูดถึงเวลาเราพูดถึงไทยแม้แต่ตัวของ NGO เองก็จะบอกว่าตัวเลขคนตายในเมืองไทยมันน้อยมากว่ามันเขายังเดินในกรุงเทพได้นะคะมันกรุงเทพไม่เหมือนลิเบียกรุงเทพมันไม่เหมือนอาหรับอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเมื่อดูเข้าจริงเนี่ยในจำนวนของผู้เสียชีวิตจากการเมืองไทยเราแค่ติดตามในรัชสมัยของรัชกาลที่9เรื่องรัชกาลปัจจุบันนี่นะคะก็ในส่วนที่เล็กตามได้จากตัวเลขที่ตามได้เนี่ยก็คือถึง1,000 กว่าคนซึ่งเป็นตัวเลขที่เยอะมากแล้ววันนี้เนี่ยก็ไม่รวมตัวเลขของที่ไม่มีการเสียชีวิตในช่วงสงครามเย็นที่มีการเสียชีวิตมากมายแล้วก็เราตามไม่ได้นะคะ The propaganda is very strong including the Cold Wars the militaries and the pilots and the support by the U.S. Army have boosted up a lot of propaganda in the name of protecting monarchies and killing communists is not the same. And Thai people believe in these propagandas from those periods and until now. And this propaganda, like nations, in the name of nation, religion, and king, we will see is show obvious on time in the current military junta. Or killing communists is not a sin coming from a Buddhist monk, who promote this propaganda in the 1970 flashback on communists. And the Thai people in general, we are called subjects of the king, not of the citizens of the country. And that word has been boosted up all the time by when Thailand under the junta, military junta. And since 2006, you can see that the love of the kings, banners and slogans, and when you meet foreigners everywhere, they will say, "Oh, the Thai love the king." That is also the propaganda that has been built up, especially after the 2000s, the decade of 2000. Protect the king has been the propaganda that has been more and more increasing now under the military junta. And even the student action last week has been facing with people coming to attack them and cook for the king. Under the current kings, we have 11 military coups in the name of get rid of the corruption politicians and ask the king to appoint the good people to rule the country. And this propaganda, which is even though it's 30 years after the Cold War, is still very strong in Thailand now, especially since 2006. That military have to bring it back in terms of using the already too much, brainwashing 60, 70 citizens into protect the interest of the military. Until yesterday. Until yesterday, until now. โอเคเราพูดถึงเรื่องของการโฆษณาชวนเชื่อการล้างสมองเนี่ยนะคะเพื่อเกียรติยศของวังเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่แล้วก็มันมีการใช้มาโดยตลอดสโลแกนเรื่องในนามฆ่าสัตว์กษัตริย์นี่เราจะเห็นมาตลอดนะคะเรื่องการฆ่าคอมมิวนิสต์ไม่บาปเรื่องประชาชนเป็นทุกคนเป็นประสงค์นิกรของกษัตริย์รักในหลวงปกป้องกษัตริย์เนี่ยที่มาเยอะมากในช่วงนี้นะคะแล้วก็รัฐประหารเชื่อกษัตริย์มา11 ครั้งอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่จริงๆแล้วเนี่ยเราบอกเลยว่าจริงๆแล้วนี่มันคือการซ่อนเร้นความหวาดกลัวของคนเมืองหลวงต่อชาติพันธุ์เพราะอย่างเราบอกว่าความจริงประเทศไทยเนี่ยเรามี40 กว่าชาติพันธุ์นะเรามีหลักๆเนี่ยเยอะมากที่เป็นหลายชาติพันธุ์ที่ใหญ่แล้วก็มี40 กว่าภาษาแล้วก็ภาษาหลักๆก็4-5 ภาษาและมีหลายศาสนาเพราะฉะนั้นการเซ็นทรัลไลซ์การพยายามที่จะรวมการควบคุมประเทศในเมืองหลวงเนี่ยก็คือการใช้การเปลี่ยนชาติพันธุ์เนี่ยเป็นหนึ่งในเครื่องมือแล้วก็การเหยียดผิวการเหยียดศาสนากันแล้วก็ในนามที่ทำได้คือชาติศาสนาSo the propaganda machines took full advantage of the intrinsic and latent fears of Thailand's various ethnic communities until now. As we see later, that Thailand is like 66 million population with about 40 ethnic groups, and then we have 5 major ethnic languages and religions. And the capitals of Bangkok is actually very small, so they create this kind of tightness in order to divide and rule the whole country. This is because when we study about it, we already thinking about the education because Ministry of Education is the biggest state budget of Thailand. Is consume about nearly 20 to 30% of state budget.
but why Thailand education failed, why it go wrong. So I was so surprised that people don't read this information because Thailand is really very quick to adopt it in the national universal principle of human rights. And even before the child rights have been adopted by the UN in 1959. In 1955, during the negotiation, the Marshall people had already allocated people to Thailand to write a song about the child rights in 10 principles in accordance to the child rights principles and adopted the Children National Days in 1955. And what this song said is actually, when you look at this song, which is now popular every Children's Day, which is second Saturday of every January is our National Children's Day. This song is opening, until now. And then the activity of children's song is military camp in whole other country. Open the military camp for children to play with guns and to play with tanks and to see the military weapons. That is the activities we did. But what is interesting is, and because of this, we can look back into one of the universal human rights. Is that when the United Nations talking about child rights, children rights, the interpretation in Thailand is talking about the duty of the children. The song called the duty of the children. When the first principle of the UN said the right to equality without distinction on account of race, religion, and on national origin, the first duty of Thais is belief in religion. And you can see that is how we twist it on what we think. That is how even though we ratify Universal Declaration of Human Rights, but it's never been into practice. อันเรื่องนี้น่าสนใจก็คือว่าพอตอนทำเนี่ยก็มีการคุยกันว่าเรื่องการศึกษาเมืองไทยเป็นยังไงเราก็ไปเจอคำว่าเด็กเด็กแล้วก็ไปเสิร์ชแล้วปรากฏว่าที่มาของเพลงนี้ก็คือพี่บูลซึ่งก่อนที่ UN จะ adopt อนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กได้ทำไปนะคะในปี 1959คือสลิดในยุคสลิดและ adopt แต่ว่าเริ่มในปี 55เนี่ยพี่บูลก็สั่งให้คนบอกว่าเขียนเพลงเด็กดีแล้วก็จัดงานวันเด็กแต่ว่าสิทธิ10 ประการของเด็กเนี่ยกลายเป็นหน้าที่10 อย่างของเด็กแล้วก็ทุกคนได้ร้องว่าไง1นับคือศาสนา2อะไรจำไม่ได้แล้วใช่ไหมโอเคอันนี้ก็คือความเด็ดเดี่ยวของไทยตลอด and ประยุทธ์ 3 months after ประยุทธ์ junta he come out with 12 principles for the education system to incorporate in the education system. But you've gone very far in the 12 principles, points of values that he said. 4 of it is about honoring the kings, like protect national religions and the king, and understanding democracy with the king and the head of state as always there, and constant conscious practice the good deeds of the time and as taught by His Majesty the King and following the economic sufficiency economies of the kings. That is the 2014 junta value set of value that has been collaborating to every education system in Thailand. ก็ประยุทธ์มามากกว่าด้วยนะคะ12 value ของประยุทธ์เนี่ยนะคะ4 ข้อนี้พูดคือสถาบันกษัตริย์และปกป้องสถาบันกษัตริย์ So I get big questioning.What's wrong with Thailand? Because if you look at the yellow mobilization, yellow shirt, they always said bad politician. We have to do cases because we are bad politicians, kick out bad politicians for the good people. But if you look at the thing in the beginning of King Rama IX in 1946 until now, we have 26 prime ministers under one king, and on these 26 prime ministers, 8, 5, 6, 7, 8 5เท่าไหร่13 prime minister coming from the military coup and appointed by the king after the military coup. So we left 14 prime minister coming from the people vote. But the king appointed and the military coup leaders are taking 46 years of the 69 years of the king. That it means 65% of the king is in collaboration with military dictatorship, and the lifelong of the elected prime minister is only 2 years, but the lifelong in the junta is 5 years, and so that is how that the loyalists and the people who are in Thailand they lost because no one people don't look into the reality and they get locked into personal
personal conflict, and effectively they create the figurehead of the Thaksin Shinawatra, which is a business tycoon who turned into business, into politics and very successful in both ways, and then to the king, dying king, with no good future, good as good king, to replace. So the Thailand was caught into two kind of like conflict over the personal, but it actually is bigger than that. It's the elitist society institution that try to sustain their privileges. I said that the past 10 years in Thailand is not a war between the loyalists and the elite, but a war to access social welfare. Because most of the people who are in the yellow shirts are the people with the state pension, the government officers, the state employees. They are fully protected by social welfare. And many of the lecturers are the ordinary people who just sent the Prime Minister Thaksin for approve this free care for all. That's the only first welfare that the Thai enjoy, and they start to realize that they have the right to access to social welfare. And this is the situation behind this current, political situation. ก็นะเรื่องนี้คือสิ่งหนึ่งที่เราจะได้ยินบ่อยก็คือชาวรอยัลลิสต์จะบอกว่าเราต้องกำจัดนักการเมืองคอร์รัปชันนะคะพอเพื่อหาคนดีแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่พอเรามาดูเนี่ยในรัชสมัยของในหลวงองค์ปัจจุบันเนี่ยนะคะตั้งแต่2489เนี่ยเรามีนายกรัฐมนตรีภายใต้รัชสมัยใน26 คน27 คนแต่ว่าเราบางทีเราลืมนับแต่ว่าในช่วง69 ปีเนี่ย45 ปีเนี่ยประเทศไทยปกครองด้วยยุนตาด้วยเผด็จการที่มาจากการรัฐประหารและด้วยนายกรัฐมนตรีแต่ก็คือ13 คนจาก27 คนเนี่ยมาจากการแต่งตั้งของกษัตริย์หรือว่ามาจากการใช้อำนาจโดยรัฐประหารและ14 คนมาจากการเลือกตั้งแล้วในช่วงของนายกที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยนะคะมีชีวิตอยู่แค่2 ปีก็ถูกปีให้ลาออกให้ยุบสภาให้แล้วแต่ว่านายกที่มาจากทหารเนี่ยคือ5 ปีทหารมากกว่านายกที่มาจากการเลือกตั้งแล้วillusionคือภาพมายาภาพที่บอกว่านายกมาจากการเลือกตั้งเนี่ยเป็นคอร์รัปชันเนี่ยประเด็นก็คือว่ามันอาจจะไม่ใช่ความที่อย่างนั้นแต่ว่าเขาอยู่ในความกลัวกับวิถีทหารยาวนานจนเขาไม่ได้สามารถที่จะมองอะไรได้แล้วจริงๆกลไกการเมืองเปิดแค่เฉพาะนายกมาจากการเลือกตั้งเท่านั้นที่มองได้นะ I look at the Thailand because I think this also indicate the president. I said since 2010 that if Thailand sustains continuation of election for 2 terms, we will have future of democracy. So when we look at the elections in Thailand, the elections in 1946, we have only one time in the history of 70 years that we have full-term prime minister from election without being kicked out by military junta. That is 2001 and 2005, which is Thaksin 1. But you see that during this, we are under the junta. The election was like 1 year gap, 3 year gap, and from 1957 to 1969, we never have elections. And then we have President arrived in 1974, and we have election 75, 5 years after that. And election in Thailand, you see, it's never been settled. Most of the ministers or prime minister or the cabinet have been forced to step down by military coups or by dissolution to the cabinet. And since 2006, many of the cabinet have been forced down, not just by military coups, but by the independent institution which is called the Constitutional Court. And the Constitutional Court in 2006 had disposed 3 prime ministers and has devalued, dissolved 3 political parties. The power of constitution over the electoral process, and most of the Constitutional Court judges are appointed by the 2006 military junta. And I made also sure because I didn't have time to talk in detail about the Democrat parties. Democrat Party is the only oldest party, which is the Loyalist Party, was formed in the early period of the king in order to protect the monarchist institution. Democrat Party has history of using dirty games, political games, to gain the power. Since 1992, Democrat Party never win any election. But they pushed themselves into the political running the government, in 1976 because of the 77 because of the crisis, and in 2008 because of the Constitution Court. And this is you see why the loyalists
against the Chinawat party. We talk about Chinawat parties because there are 3 political parties under the management of the Chinawat family. And since they are coming to the politics, no one can beat them. Democrats cannot beat them. And Democrats know that they cannot win into elections to go through this process. And this is part of the political confusion in Thailand because the opposition parties, which has been the oldest, the biggest, and the longest connections, feel the need to use economic force to put them into power. เรื่องพรรคการเมืองเนี่ยนะคะอันนี้เนี่ยก็คือให้ดูภาพเดี๋ยวไปเพราะว่าอย่างเมืองไทยเนี่ยเรามีการเลือกตั้งมาแล้วสิ่งที่เล็กพยายามดูก็คือเอาภาพของการเลือกตั้งเนี่ยมาลองตั้งเป็นกราฟให้ดูเราจะเห็นว่าการเลือกตั้งของประเทศไทยเขาเรียกว่าภูโผล่ลุ่มนันดอนนะคะมาตลอดแล้วก็มีเพียงแค่สมัยเดียวคือตั้งแต่สมัยทักษิณ1คือ2544ถึง2548เท่านั้นตลอด70 ปีที่การเลือกตั้งอยู่ครบเทอมเลยไม่ถูกทำรัฐประหารไม่ถูกให้ออกหลังจากนั้นก็ไม่มีนะถ้าคนที่เคยฟังเล็กเนี่ยจะเห็นว่าเล็กพูดบอกว่าถ้าเราทำให้การเลือกตั้งเนี่ยต่อเนื่องถึง2 เทอมได้เราอาจจะมีความหวังต่อประชาธิปไตยไทยซึ่งเราก็หวังว่าตอนช่วงยิ่งรักมาใหม่ๆเราก็หวังว่าถ้ายิ่งรักยืนยันให้การเลือกตั้งอยู่ครบ2 เทอมได้เนี่ยสังคมไทยจะมีบทเรียนเรื่องประชาธิปไตยมากขึ้นก็อยู่แต่ว่ายิ่งรักก็อยู่ไม่ได้นะคะเขาไม่ยอมI was quite amused at the UN last month in New York that the Thai junta was invited to speak about the sufficiency economy during the UN summit on sustainable development. Yes, because the UN should have enough figures of what is going on about the sufficiency economy. And you know that the king is anti-social welfare. He speaks all the time that people have to try their utmost effort to help themselves before seeking help. But the king himself in 1981 have projects continually under the state budget openly, and all of the king projects, which is now 4,400, are covered full-time continually by the state budget in 2019. This is really against the what you call self-help, help yourself. And so I studied one of the projects that have full details of what they do in the project in 1987, and find out that during 1987 to 2014, this village have received funding continually from the state budget for 50 million baht. Which is not much, yeah, but they got indirectly a lot. But Thailand, we don't have only 5,000 villages. We had 80,000 villages in Thailand. And by the king sucking all of the attention and the officers, most of the neglected villages are neglected. So I turned this into positive. I said that, okay, if the king project of Thailand is supposed to be successful, then why not generalize it into the whole 80,000 villages? That is mean if the Thai government is stop allocating money to the military budget and then to the development and to the development of the rural communities. In 20-30 years, Thailand can be self-sufficiently, and because it needs conservation support, and I think that can be done. But the thing is that military and the king are together to secure not the development of the country, but to secure the military budget, and the king budget is only to give the reason for military to promote love of the king. นะครับก็เรื่องโครงการพระราชดำริอันนี้ข้ามไปเลย อยากฟังที่เมืองไทยแต่ว่าก็คือเราพูดกันไปเยอะแล้วตอนนี้ก็คือเล่าให้เขาฟังเรื่องโครงการพระราชดำริแล้วก็รายละเอียดเราว่ากันนะคะแล้วคือมีคนหนึ่งไปทำโครงการท่านเองหลายปีจะรู้รายละเอียดโอ้พี่ตั้งแต่เราทำพูดเรื่องโครงการพระราชดำรินะมีคนมาหาเราเยอะมากเลยบอกว่าสิ่งที่คุณเล็กพูดทุกอย่างถูกหมดเลยอะไรเงี้ยคนที่เคยทำโครงการพระราชดำริด้วยอะไรด้วยนะเขาบอกเลยว่าสิ่งที่เราพูดเราไม่ฟังถูกมากเพราะนั่นก็คือ okay this is going to be this is the royal household budget which is state finance since 1938 and it's different than almost of the monarchy in the world. It's like rising up, and this is only just direct state support. This is not include the money to the king projects, not include the money to many other things. It's now up to about 80 billion euros a year. Yeah, I talking a lot about the especially the laws. This is like
the feudal turmoil of the laws of the Thai civil society. Why Thai civil society turned loyalists? All they are loyalists before, and then engaged continually since 2006 in crackdown the democratic elected governments, in the name of corrupted government. And then one thing I see is that I think that everywhere 1990s is the changing of the world to the world talk on the free trade agreements, regional trade agreements, and the corporate expansions that are outsourcing to the global south and disturbed everywhere. The people movements have also created space for many activists to come and help them. And when dealing with the politics, it's very difficult for the voiceless and small people to be able to take the bargaining power into the system. And because of that, many of, I think, the NGOs and trade unions in Thailand are loyalists and are a big part. I say they are to be blamed for causing Thailand 2006 military coup and 2014 military coup. ก็พูดถึงเรื่องนะคะเรื่องของที่มาของความระบาดว่าการได้เข้าใจเรื่องโลกาภิวัตน์หรือการมองปัญหาโลกาภิวัตน์ไม่ออกก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ NGO และสหภาพแรงงานในเมืองไทยเนี่ยนะต้องหันมาเข้าหาสถาบันกษัตริย์สถาบันกษัตริย์เพื่อเป็นตัวให้อำนาจที่จะช่วยเขาต่อรองกับรัฐบาลซึ่งมีพลังอย่างมหาศาลแล้วก็อันนี้มันก็มีผลจากการไม่ได้เห็นภาพรวมของประเทศเพราะว่าประเด็นที่เมืองไทยควรจะคุยกันก็คือคุยเรื่องของการเปลี่ยนอุดมการณ์ของการใช้งบประมาณของรัฐนะเพราะว่าอุดมการณ์ของการใช้งบประมาณของรัฐของไทยเนี่ยมันเป็นอุดมการณ์เพื่อการศึกษาเพื่อควบคุมความคิดแล้วก็เพื่อความมั่นคงของทหารนะแต่ว่าเพราะถ้าอุดมการณ์ตรงนี้ไม่เปลี่ยนเนี่ยคุณแก้ปัญหาไม่ได้แต่เนี่ยแต่เมื่อ NGO มองปัญหาเรื่องระดับย่อยแล้วไม่ได้มองกันแก้ปัญหาในระดับใหญ่ก็เลยเดินกระบวนการคิดผิดทาง I said this is quite I also start to look at the Thai budget. This is from the National Budget Bureau. I collect data from 1998 to 2013, and we see that 70% of the budget during this year and never changed. It focused on education of loving the king, education because education to honor the king, and for the defense and interior, that is on the national security sector. And these are the old ministries. And they are continue to increase, but when it involves, like many of the old ministries was born in the 60s and 50s, but since 1990 they are emerging new ministry. Ministry of Labor is very new. It's formed in only 1993, and Ministry of Justice also very new in Thailand. It was formed in 1993, and Ministry of Social Welfare even more new. It was formed only in 2003. So when it comes to social welfare to people to protect the rights, our new ministers are on outside of the access to the fund. So the domination of the budget allocation, which has been routine, for these 20 years, on still in the formal ideology of control the children or the students to be the good population, and also for national security, even though we don't need any war. Unless there is change in budget ideology in Thailand, this cannot be solved. Many of the problems cannot be solved. And to be able to break these routines of budget allocation, we need very strong leadership. And that is a big challenge for the future leadership of Thailand for the people who are coming. And this is quite interesting because we're talking about NGO and trade union, why they engage in the royalists, and the big parts of the people who engage in the royalists are the state payees, are the civil servants. And that is very much related to, we thought about it, they do it for the nation, but it's not. It's related to protect their interests, and that's a trade union. State enterprise is the biggest trade union organization, is the most bargaining power group in Thailand. And then if you look in details of the budget in Thailand, we are not small. In 1998 to 2015, the budget have been increased 300%. This means the ability for the country to collect tax and then or borrow money to feed in is a lot. And during this year, it is kind of routine in the state budget that the 2 million of the state pay have the salary increase 10% every year or more. And from 2000.
1998 to currently, we have only 2 years that we don't borrow money to put on top of the budget deficit. It's all borrow money, 70%, 18%. And if you look at the state enterprise, if the state enterprise become organized heavily, as Nicola knows, because the anti-privatization in the 70s, and because of that. But after they involved in the loyalist movement, the state enterprise budgets have been increased 5 or 6 times, and they mean all of state enterprise not reside from those who can be part of privatized. Many are secure their support, and the biggest state enterprise that get the biggest support is the bank BAAC, Bank of Agriculture and Agriculture Cooperative. This is bank. And during this year now, Bank of Agriculture and Agricultural Cooperative have gained 3 times profit than they was before. And that is reflect that the farmer in Thailand now have 3 times more debt than they was before in that 20 years. And the Bank of BAAC, which is the Bank of Agriculture, have budget allocation more than Ministry of Agriculture now. It is crazy. Yeah. ก็คือเรื่องตัวเลขตรงนี้เนี่ยนะคะจริงๆเดี๋ยวอยากคุยกับคนไทยเรื่องตัวเลขตรงนี้ใส่รายละเอียดเพราะว่าตัวเลขบัดเจ็ตเนี่ยน่าสำคัญแล้วก็คืออย่างที่บอกว่ากระบวนการ loyalist เนี่ยไม่ใช่เป็นกระบวนการที่ทำเพื่ออุดมการณ์ชาติอะไรแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็คือคนที่ทำเพื่ออุดมการณ์ตัวเองแล้วเขาคือกลุ่มคนที่มีอำนาจในการต่อรองมากที่สุดในสังคมไทยนะคือสหภาพแรงงานกลุ่มสหภาพแรงงานกลุ่มว่าประชาสังคมกลุ่มที่มีอำนาจในการและก็กลุ่มข้าราชการนะคะแล้วก็สิ่งที่เราเห็นจากแผนงบประมาณก็คือว่าในปี1998 คือ1 ปีหลังวิกฤตต้มยำกุ้ง2541มาจนถึงปี2558เนี่ยงบประมาณแผ่นดินของเราเนี่ยถึงสูงถึง3 เท่าสูงกว่าเดิมนั่นหมายความว่ารัฐบาลเนี่ยมีศักยภาพในการหาเงินมาใช้จ่ายงบประมาณแล้วถ้าเราไปดูในรายละเอียดของบัดเจ็ตเราจะเห็นว่าเงินเดือนข้าราชการเนี่ยถูกตั้งเลยว่าต้องขึ้นทุก10% ทุกปีถ้าไม่ขึ้นเนี่ยข้าราชการท้วงนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งของว่าตอนเนี้ยคนที่จับงบประมาณของประเทศไทยเป็นตัวประกันก็คือชาวloyalistสหภาพแรงงานหรือกลุ่มคนที่มีอำนาจในการต่อรองนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เป็นคำถามใหญ่และที่รัฐบาลของที่มาการเลือกตั้งของประเทศไทยจะกล้าทำอะไรไหมในปีหน้าคือว่าถ้ารัฐบาลใหม่ที่มาเนี่ยไม่เปลี่ยนแปลงเรื่อง ideology เรื่องงบประมาณทำอะไรไม่ได้ประเทศไทยก็ยังจมอยู่ในวัฏจักรนี้ต่อไป This is the minimum wage in Thailand and the military tried to get it back. This is thingsยิ่งรักminimum wage in Thailand has been into many layers since 1975 72 and it has been since after economic crisis in 1997 it has been flowed to the provincial level and only in 2014 in 2013 the Yingluck government have decided to take the demands of the unions of the people that to have one national flat rate. So I made one national flat rate of the this shows now that it has been in 2011 the minimum wage has been 32 level. That means almost every province level. We have 77 provinces, have different minimum wage. This is cause confusing. And now the Thai junta want to bring this back, want to kill the one national minimum wage. This is and it reflects because the minimum wage in Thailand is so low, and as a daily wage worker, you calculate your payments to 26 days. That means the day that you don't work, you don't get paid. So when we comparison of minimum wage of 2013, I'm not generous. If I calculate the minimum wage of 2012, it will be 5 times more than this. 2013 minimum wage of 300 baht a day, 195 euros per month. In comparison to the military generals, civil servant, high ranking, prime minister, privy councils, and business executive in Thailand, which is I got very good source of information. So the joint venture executive have salary of 73 times of their workers, minimum wage, and the supreme head judge, which is the most powerful institution that have the wages 16 times higher than minimum wage. I don't think that is in Europe. I tried to look in Finland. In Finland, the wage difference is not more than 5 times between the lowest and the biggest. But in general, in Thailand, between the lowest civil ranking and ordinary civil ranking is already 9 times. Not to mention the business sector, which is far out of control. อันนี้เรื่องของค่าแรงนะคะ
เมื่อเทียบกับเงินเดือนเราพูดถึงว่าเมืองไทยเนี่ยเป็นเมืองที่มันมีช่องว่างของรายได้สูงมากนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งที่มันเป็นปัญหาด้วยเพราะว่าภาคหนึ่งก็คือภาคคนงานที่รวมตัวกันได้แล้วก็ค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยต้องบอกว่ายิ่งรักเนี่ยกล้าหาญมากคือสิ่งหนึ่งก็คือเราก็วิจารณ์ยิ่งรักเยอะเป็นเรื่องหนึ่งที่เราคิดว่าเราต้องขอบคุณยิ่งรักคือเรื่องของ300 บาทต่อวันทั่วประเทศซึ่งจริงๆแล้วเป็นการเรียกร้องค่าแรงที่มาต่อเนื่องมาหลาย10 ปีแต่ว่ายิ่งรักกล้าให้ในตอนนั้นซึ่งจริงๆก็เป็นเรื่องของการเมืองของยิ่งรักที่จะโยนไปให้กับกระบวนการสหภาพแรงงานแต่ปรากฏว่าสหภาพแรงงานบ้านเราต้องงี่เง่าเกินกว่าที่จะเข้าใจนะคะแล้วตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านเราก็คือทหารพยายามที่จะเอาค่าแรงแบบลอยตัวกลับมาอีกแล้วซึ่งการเรียกร้องเรื่อง300 บาทก็ไม่มีประโยชน์เลยโอเค This is the 5 key figures of the past 10 years of troublemaker header what you call it of the leadership of the people's movement we call themselves PAC and then later PDRC ต้องมา โอเคเลยขึ้นมาวันนั้นนี่ โอเคเดี๋ยวเราต่อเลยนะSo we have Sonti Lim Nonggut. He's a media tycoon. พี่พบนามสกุลอะไรนะพี่พบธงชัย He's a observer in the NGO sector. จำลองศรีเมืองมีfrom the Buddhist group and สมศักดิ์ตัวสายสุดแก่ from the labor movement and สมเกียรติคงไพบูลย์ he from the Lulu East advisor he refused that he is from the he can claim that he is the advisor of the Assembly of the Poor the biggest poor movement in Thailand What did I say? No, my friend too. No, my friend too. And no, this. Okay. นะคะเราพูดเอาเนี้ยก็คือพูดให้คนทางนี้เขาได้รู้จักเราทำความรู้จักโดยแพทย์พันธมิตรนะคะกับปปสนะในช่วง10 ปีว่าเป็นชื่อ2 กลุ่มเคลื่อนไหวที่มีบทบาทสูงมากในการเมืองไทยและเขาเป็นใครนะก็ส่วนที่ริมทางคุณเราก็รู้อยู่ที่พวกธงชัยมาจากสาย NGO จำลองศรีเมืองมาจากสายสันติอโศกสมศักดิ์โกสายสุขมาจากสายแรงงานนะคะแล้วก็สังเกตทำไมล่ะเราคงมาโอ้โหสังเกตว่าเราไม่ได้แบบว่าชื่อสมเกียรติคงไพบูลย์มาจากสายอิสระที่อ้างตัวว่าเป็นที่ปรึกษาสมัชชาคนจนอะไรอย่างเงี้ยโอเคก็so why NGOs are participating in the loyalist movement I'm getting hot now okay because one thing by nature many of the NGO leaders are the broken heart communists they were many of them are the students who were joining the communists in the 1970s when there is a pattern of the communist the collapse of the CPT Communist Party of Thailand in the year 79 you know many of the NGOs or the students at that time if they not go to study and become academic in the university they join what we so-called rural development ideologies and become an NGO and organize communities and because the words of the NGO after they break up from the communists they cannot talk about political socialist ideology anymore they will only talk about the poor, solving the problem of the poor, and that makes them lost into the hands of self-sufficiency economy of the palace. And many of the old NGOs now under the patronage of the one of the figureheads of the palace as well. Another thing is that I think as you know, Thaksin have rejected the idea of Thailand of being a poor country, and I think he said we don't need foreign aid anymore. And also, like Thailand has gone into the category of not need to receive foreign aid in 2000. So many of the NGO want to sustain their work. What they do, they go to seek funding support from what we call the National Health Promotion, which is it become the biggest umbrella funding agency in Thailand, with the money allocated from grants, what you call legal, tax, from what you call sin tax, yeah, to stop people from smoking.
And then because of that, and we part of it, like, and then we feel that my organization refused to take money from this public health organization because you cannot touch the politics, you cannot use it for organize, you only use it to, mobilize people, for the people, and mobilize people to support the monarchy, wearing yellow shirts, something like that. And that's it, how we mobilize people to support the loyalist movement. เรื่อง NGO ก็เป็นเรื่องที่คุยกันได้ยาวว่าทำไม NGO ถึงได้เข้าร่วมกับกระบวนการภาคประชาสังคมนะฮะกระบวนการ loyalist นะอีกเรื่องก็คือนอกจากว่ามันไม่มีเงินทุนแล้วเรื่องของการต้องเข้าหาและพึ่งเงินทุนของสสนี่ก็เป็นเรื่องใหญ่ที่ทำให้NGO เองก็ต้องปรับตัวนะเลิกพูดเรื่องการเมืองแล้วก็หันมาเชื่อชูสถาบันกษัตริย์เพราะว่านั่นเป็นอุดมการณ์ของการให้ทุนด้วยของเมืองไทยด้วยนะแล้วก็10 ปีที่ผ่านมาสิ่งที่หนึ่งในภาคประชาสังคมบ้านเราที่ต้องเสียหายที่เสียหนักมากก็คือ NGO นี่แหละนะคะที่เดินทางผิดพลาดโอเคthis is why the trade union joining the loyalist movement in the beginning I think it must be quite difficult to understand but in later because the trade union movement in Thailand until now is shamelessly very low. Only 1.5% of the national 38 million population. And this is not because there is no action. My work for the past 20 years, actually 30 years, is coming to Europe until Nike, Reebok, Adidas, Michelin to stop violating labor rights in Thailand. So this union backing is very strong. And there is a reason into that because when the Labor Relations Act of Thailand is formed in 1975 in the midst of the Cold War propaganda. They have made it in such a way that it prevents the working class to form and join the union successfully. In the 1975 Labor Relations Act is that what we call non-contract workers cannot form and join the union. And civil servants cannot join the union, cannot form a union in that time. That means farmer, fisher folk, migrant workers cannot join the union. Only the industrial workers and enterprise workers can join the union. So this kind of fight to lift this restriction is continued. And I think in 2003, state employees, the civil servant can form and join the union only in 2003. But it was for a long time. And the farmers was channeled to form and join cooperative, which is under very strong control of Ministry of Agriculture, and that is why the union was very big and very small, and in very big and very small, the biggest say of the union is the state enterprise. They control railways, they control electricity, water supply. That's why even though they're small, they make a big noise during these past 10 years. พูดเรื่องของสหภาพแรงงานว่าทำไมสหภาพแรงงานบ้านเราเนี่ยถึงได้เข้าร่วมกระบวนการ loyalist นะคะก็คือเราก็รู้อยู่ว่าสหภาพแรงงานบ้านเราเนี่ยน้อยมากเมื่อเป็นเทียบสัดส่วนของกำลังแรงงานทั้งประเทศ38 ล้านก็คือมีแค่ประมาณ 600,000 คนหรือว่าที่เป็นแค่ 1.5% แต่อันเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องว่าเราไม่มีใครต้องการที่เป็นสหภาพแรงงานแต่เรื่องของว่ากระบวนการนายจ้างกระบวนการทหารกระบวนการทุนเนี่ยปิดกั้นการตั้งสหภาพแรงงานมาอย่างยาวนานนะคะกับงานของเล็กที่ผ่านมาที่ทำในประเทศไทยก็คือการพยายามที่จะบอกให้นายจ้างยุติการเลิกจ้างคนงานก็เป็นสหภาพแรงงานก็เป็นเรื่องใหญ่แต่ว่าสิ่งหนึ่งก็คือสหภาพแรงงานถ้าเราพูดถึงสหภาพแรงงานถ้าในช่วงรัฐวิสาหกิจช่วงของ10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็คือสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจซึ่งแม้ว่าจะมีจำนวนน้อยแต่ว่าเป็นกลุ่มที่มีอิทธิพลสูงมากเพราะว่าเขาพูดถึงเรื่องของน้ำไฟการประปาใช่ไหมการขนส่งพวกนี้เพราะฉะนั้นเขามีอิทธิพลในแง่ของการว่าสามารถทำก็เรียกว่าทำแอคชั่นแล้วส่งผลกระทบคนทั้งประเทศได้นี่ก็เป็นตัวต่อรองของสหภาพแรงงานด้วยthis many people said why because Thai union is very sorry Thai union is very much linked to global union. Global FTA and PDA system opened the office in Thailand in 1975. All of the global unions, go to Thailand in 1970 to help the Thai to organize union. So why the Thai union go wrong? And that is, and this is also true that that the Thai union is not about I'm throwing blame to them, but we have the record of the Thai union participate and engage in the politics in Thailand for the past 10 years. And there are 3 consequences which indicate the big change during the past 10 years to Thailand is
related to the act of the union. In 18 September 2006, the unions and PAC mobilized, called for general strike on the 19th. On the 20th, they said they would call general strike to mobilize 30,000 people to kick out Thaksin. On 19 September 2006, military organized a coup in the name that to stop confrontation of the people on the street. And that is one thing. And then they are involved a lot. The unions participate in the occupying of the airport in 2008, and then later the visit the Democratic Party to the government. And on the way recently in the Yingluck government, in the 9 December 2013, the Yingluck had dissolved the cabinet. But before that, the union constantly, 8 December 2013, in the Prime Union said that they will organize general strike to dispose Yingluck. And he decided to avoid confrontation, dissolve the cabinet, and acting as interim prime minister with not satisfaction. So the union continued to mobilize and boycott the February elections. And on 19 May 2014, SERB announced that they will organize another general strike to totally kick out the Yingluck from the interim prime minister. Or that time, Yingluck, he already out by constitutional court, but her interim cabinet all have to be out. 22nd of May 2014, the Royal Thai Army organized a military coup. So you see that without the force of the union, the military won't have enough substance, reason to call so the military coup. That is one part. When you look at this part of it, there may be other, but the union definitely, Thai union definitely have been used, and they are also know that they are part of the political confusion in Thailand. I think that it's coming to an end, and then we can discuss. There is no other way. It's like the way forward. There is no other way than now the whole world have to recognize what Thailand as it is, and then stop playing game with Thailand, and demand that Thailand is going to return or get back on the road of democracy as soon as possible. There is no other way than that. Now, as there's so many statistics for the past 10 years, like after 1 year after the coup, now the foreign direct aid has been reduced 97%. Foreign direct investment has been reduced in 1 year 97%. In figures show, and then we are now facing a boycott, and the EU lead on the trade privileges. In 1 year, the sufferings and the story of people who suffer in Thailand is coming in every direction. And so what is Thai and international community should do now is stop playing game with the Thai junta and jointly demand that there is election to be organized. If it's not organized by the Thai junta, it has to be organized by the coalitions of the people in supervised of the international community. เราก็คุยกันแบบว่าสั้นๆเนี่ยนะฮะ2 ภาษามันเลยใช้เวลาเยอะแต่ว่าถือว่ามันพอเราเห็นภาพการเมืองแบบนี้แล้วเนี่ยมันประเด็นตัวนี้ก็คือว่าสิ่งที่นานาชาติควรจะต้องรับรู้แล้วก็คนต้องช่วยกันก็คือว่าหยุดเล่นเกมการเมืองกับทหารไทยคือเราเล่นเกมการเมืองกับทหารไทยเนี่ยมาตลอด70 กว่าปีนะคือรัฐประหารไม่มีเลือดถือว่าโอเครัฐประหารไม่มีเลือดแล้วปีหน้ารัฐประหารจะให้มีการเลือกตั้งถือว่ายอมรับได้นะคะอะไรเป็นแบบเกมแบบนี้มาตลอดแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันต้องหยุดสักทีแล้วก็สิ่งหนึ่งที่มันน่าจะต้องเกิดขึ้นในประเทศไทยตอนนี้ก็คือว่าการให้มีกระบวนการเรียกร้องอย่างทุกรอบด้านไปให้มีการเลือกตั้งโดยทันทีคือถ้าทหารไม่ยอมจัดการเลือกตั้งก็คือภาคประชาสังคมภาคประชาชนภาคการเมืองที่ดำรงอยู่70 กว่าพรรคที่ยังมีสิทธิ์มีเสียงอยู่ตอนนี้เนี่ยจัดการเลือกตั้งโดยให้มีส่วนร่วมกับภาคนานาชาติภาคประชาสังคมนานาชาตินะ So I think that is Thailand 70 years in brief. And I hope it can help you see the pictures. There's so many details. There's so many details that we have to pick up in order to see the bigger pictures. But I think you can now open the floor to discuss and share because we have many people here also who can also discuss with you in details about it. แล้วก็นะคะคือในส่วนการนำเสนอวันนี้ก็คือในส่วนตรงนี้ก็คือให้ภาพด้านตรงนี้เพื่อเดี๋ยวว่าแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราจะเปิดให้มีการพูดคุยกันตอนนี้เรามีหลายคนที่อยู่ตรงนี้ที่จะร่วมแลกเปลี่ยนได้แล้วก็ร่วมกันนำเสนอความคิดมองได้เราอาจจะเป็นแยกเห็นต่างแต่ว่าก็คนที่มาที่ทั้งหมดตอนนี้เนี่ยคือคนที่สนใจประเทศไทยทั้
ทั้งนักข่าวทั้งนักวิชาการแล้วก็ทั้งพวกเราเองเนี่ยก็เป็นเวทีเล็กๆแต่ว่าแน่นด้วยคุณภาพที่อยากจะนำไปสู่รูปธรรมของการคิดเรื่องทางออกได้มากขึ้นนะคะก็ขอบคุณทุกคนทั้งแซงเกเวิร์นมายิงเพิ่มเติมก็ได้ด็อกเตอร์เพราะว่าเวลาด็อกเตอร์พูดเราปิดไหมว่าเราอยากเปิดออนไลน์เรื่องการดิสคัสชั่นแล้วแต่หรือคิดว่ายังไงเอาแบบใกล้ๆเลยคิดว่ายังไงคะอยากได้เปิดออนไลน์ So we are talking about that. Do we agree to open the forum to all the people here, or is there someone? No, I'm just thinking that we are now on live stream in this discussion. Do people like to have it in closed discussions, or we okay to have it live stream so people can listen? นะคะเอาคนละไม่มีโอเคก็โอเคหนูเข้าไปเหมือนนั้นทุกคนได้ฟังด้วยเลยนะคะใครมีคำถามคือตอนนี้เนี่ยเราไม่มีอินเทอร์เน็ตเราไม่สามารถเห็นได้ว่าในช่องของการถ่ายทอดเนี่ยนะคะได้มีการคอมเมนต์อะไรบ้างอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถตอบคุยกับคนที่ฟังในบ้านได้นอกจากว่ามีใครช่วยฟังแล้วก็โยนคำถามออกมาเป็นคนอย่างนี้ได้นะคะอันนี้ก็ไม่ได้นะเดี๋ยวเพื่อนฟังด้วยเดี๋ยวเราแปลเนาะแปลด้วยทำ So she do that when you talk to her, we will translate what we say to the people. Okay. Okay, so we're getting into the discussion now. Yeah. Okay, so thank you very much. That's very, very fascinating, and I agree with most of what you said. But I also disagree with some of your analysis, and I think especially with your the perspective it seems like you started with this circular sort of thing with coup, constitution, this sort of cycle, yeah, and you also stress this because you continuity of 70 years. I think you put it 70 years of repression and suppression. Yeah. But I think it's more sort of it's not a circular thing. It's actually a very kind of interesting and potentially powerful development, which is more dialectical in terms of there's contradictions which are sort of pushing the development, the political development. So I would say if you look back at 70 years, actually, you have these 70 years of repression, but you also have 1, 2, 3, 4 successful uprisings, 1932, 1973, 1992, and after 2006, the Third won the elections again, despite the repression. So I think there's also this sort of, successful, a kind of history of successful democratic struggles. Yeah? That's the one thing. The other thing is that I think this sort of circle has actually led to a political kind of consciousness and radicalization, which is new. I would say it's quite new with the red movement. So you were stressing the propaganda, the world propaganda, all these sort of principles and stuff. Of course, I totally agree with you. It's crazy, but at the same time, despite the fact that all these people went through this education system, they didn't vote for the royalists. They voted for, etc. And there's also this kind of dasawan and the whole sort of understanding now what's actually behind what's going on behind the scenes and all this kind of thing. So I think there's much more sort of potential, and it's not just a question of propaganda. It's more sort of this dialectical structural changes and politicization processes. เป็นสุดเลยก็อาจารย์โอลิเวอร์นะคะอาจารย์โอลิเวอร์นี่จะบอกว่าจบปริญญาเอกจากการทำงานในพื้นที่ภาคอีสานก็รู้เรื่องเหมือนกันก็คือจะบอกว่าเห็นด้วยหลายเรื่องแล้วก็มีเรื่องที่ไม่เห็นด้วยโดยเฉพาะคือมองว่าคือในบอกว่าวงจรเนี่ยวงจรของในการเมืองบ้านเราเนี่ยจริงๆแล้วถ้ามองในช่วง70-80 ปีมันมีความเข้มข้นจากซับซ้อนและมีการเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะคือเราบอกว่าวงจรที่มันซ้อนทับอย่างนี้คือ2อย่างช่วง
2006 ถึงปัจจุบันแต่ว่าในช่วง70 ปีมันมีการเคลื่อนไหวแล้วก็อาจารย์ก็บอกว่าอย่างเช่นมันมีการลุกขึ้นสู้นะคะตั้งแต่73 92 2535 นะคะแล้วก็ช่วงกันจนที่รัฐได้เข้ารัฐบาลเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือแม้ว่ามันมีการพัฒนาด้านกันมากมายคือการโฆษณาแต่ว่ามันก็มีการแน่นของการตื่นตัวการรู้แล้วก็คนก็ยังเลือกนะส่วนใหญ่ก็คนก็ยังมีการตัดสินใจเลือกพรรคที่เขาเลือกได้ก็อาจจะไม่ได้มองว่ามันเป็นวงจรที่มันไม่มีการเคลื่อนไหวอ่ะซึ่งคือมันแบบเนี่ยI agree with you also that this deadlock for the 10 years, yeah, it seems like it repeats. But if you look at the 70 years, it's not. It is some evolving, and and there is definitely the consciousness, more consciousness and strength of the people in general. Also that, and that is what we feel positive, and there may be motivation of how we can lift, jump from this deadlock. Not just for the people, but also the problem of Thailand is also the politician party. They want to cause up, want to be in the, doesn't want to change, you know, and then that they also have to realize, and they also have to make change. For Thailand to get forward the policy of so the people of Thailand now, not just talking about the military institution or the army, but also to the mandate politicians. ก็เห็นด้วยกับอาจารย์วิโรจน์นะคะว่าคือแน่นอนว่าในช่วง70 ปีมันมีการเคลื่อนไหวด้วยแล้วก็ในช่วงวงจรซ้อนทับในช่วง10 ปีที่เห็นครับเนี่ยมันสิ่งที่เราจะมองในเชิงของพลังบวกก็คือว่าภาคประชาสังคมที่ตื่นตัวตรงนี้เนี่ยจะใช้การสร้างอำนาจต่อรองอย่างไรนะคะกับมันไม่ใช่ต่อรองกับสถาบันกับฝั่งเท่านั้นแต่ว่าต่อรองกับนักการเมืองที่เราเลือกด้วยว่าอย่างเช่นที่บอกว่าถ้าคุณคุมบัดเจ็ตไม่ได้เนี่ยก็ประมาณคุณเปลี่ยนแปลงก็ประมาณไม่ได้เนี่ยไอ้การโฟกัสของงบประมาณก็เป็นปัญหานะคะก็ต้องมีภาคประชาสังคมก็ต้องกล้าที่จะลุกขึ้นมาต่อรองกับรัฐบาลของตัวเองด้วยพรรคการเมืองของตัวเองด้วยอันนี้มันเป็นเช่นนั้นเราเติมนิดนึงนะคะเราเติมนิดนึงเรื่องเกี่ยวกับจากตัวเองที่ประสบการณ์นะแล้วก็ประสบการณ์มาตั้งแต่เกิดรู้ว่าปกครองเป็นเผด็จการแล้วก็มีกษัตริย์ชื่อว่าคุมพลเนี่ยนะคะเคยไม่แต่เกิดมาก็รู้ว่าต้องรักในหลวงต้องจงรักภักดีในหลวงต้องซื่อสัตย์ในหลวงเป็นคนที่เรารักมากที่สุดคืออยู่ในโพพากันดาตลอดอยู่ในโฆษณาชวนเชื่อตลอดแล้วก็ต้องยอมรับสารภาพว่าเพิ่งจะมาenlighteningหรือว่าตาสว่างเนี่ยเมื่อ5 ปีที่แล้วนี่เองเมื่อก่อนนี้ยังไปถกเถียงกับฝรั่งที่อังกฤษเลยว่าใครมาว่าประเทศไทยไม่ได้ใครมาว่าในหลวงฉันไม่ได้ต้องเถียงชนฝานั่นเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนหลังก็มาตั้งคำถามตัวเองว่ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นอ่ะมันไม่ได้เป็นเหมือนอย่างที่เราเถียงตำรวจอังกฤษแล้วก็ตั้งแต่นั้นมาก็ต้องจุดสนใจให้รู้ว่าต้องหาความจริงละว่าอะไรคืออะไรแต่นั้นมาประสบการณ์ก็บอกว่าต้องฟังทั้งสองฝ่ายทั้งเสื้อแดงเสื้อเหลืองฟังทั้งสองฝ่ายฟังเสร็จแล้วก็เอามาวิจัยว่าตัดสินใจจะเชื่ออะไรแต่ส่วนใหญ่ที่เป็นของเสื้อเหลืองเนี่ยเขาจะเป็นอะไรที่เป็นนอนเต้นมากไม่หลักแปลตัวเองพูดภาษาอังกฤษส่งได้ไหมI would like to tell you my experience that how can I become a yellow red shirt because I can't take side the yellow shirt. It's completely nonsense, absolutely nonsense. I can't accept that because and then I found out later on now that from the beginning to until now, I live in the propaganda, and now I can tell you probably now I'm not living in the propaganda anymore. But still, they still do propaganda now in Thailand for the new generation now. This is the big concern for me for the new generation to come was born in Thailand now and become because they impact so big impact in the capital of Thailand, Bangkok.
they try to wash their brain to be loyal to the king and the monarchy and to be accept every time that they have a military coup, yeah, like that. So this is what I want to say. And the big concern, I'm very concerned about how new generation is gonna live in the propaganda like I used to live before. And I don't want to see that. พี่รัตถึงมีใครที่จะถึงนิโคลัสเดียวกันมีแต่ X and we report from the พื้นที่ที่ยากเลยที่ยากwhat the most this country is how to look for God. Look forward. Very good country. I think many of the people in Thailand want to hear what EU can do or what can be approached EU. And between now, EU stand the firmest than before. Like in general, we say when we have military coups, the US government said, okay, here you have no blood. Yeah, and then if you promise to have election in 1 year, we okay get by with you, not protest. But repeatedly circle like 2006 and now, I think the US have been never before this strong, but still in terms of practice, not saying because the EU have been quite concerned and strong. And the area that EU is concerned is the political prisoners, the Andaman tools and then related to slavery, reducing of the slave labor. But we want more pressure into Thailand, and I think since many of us are in EU, what can be done? In lobby EU or we approach the EU government to lead or part of the vocal voice into telling the Thai junta to stop playing games and then not on. Because the thing is the Thai junta think that the whole world leadership are stupid, because we can play the game, we can smile at the UN. The junta post a picture of him, shake the hand with Obama, and everyone that means that there isn't some acceptance, So what can be done? And I think that many there's a resistance since in the beginning of the coup in Thailand. Since then movement, even though the Pheu Thai party, one of the political party, doesn't move much, but then the resistance starts and continues, and the separation is also continue. ก็เลยถามนะคะว่าตอนนี้เรามีผู้แทนที่ทำงานเรื่องนี้อยู่หลายคนตรงนี้ว่าคนไทยก็อยากจะเห็นว่าจะมีกระบวนการกดดันอย่างไรได้มากขึ้นนะคะกับทางกลุ่มสหภาพยุโรปเจ้าหน้าที่กับองค์กรทางยุโรปเพื่อที่จะให้การกดดันให้ทหารไทยต้องจัดให้เกิดกระบวนการเลือกตั้งหรือยอมรับให้เกิดกระบวนการเลือกตั้งกันมากขึ้นนะคะเพราะว่าแน่นอนว่าโลกถูกทำให้ชินกับการรัฐประหารที่ไม่มีเลือดเนื้อเราถูกทำให้การชินกับการรัฐประหารที่ไม่เสียเลือดเนื้อแล้วก็มีประกาศ election แต่ว่าตอนนี้ประยุทธ์เนี่ยเลื่อนการเลือกตั้งไปเรื่อยมันไม่ใช่ปีเดียวแล้วที่มันเคยชินเนี่ยตอนนี้เนี่ยถือว่าโลกจะหยุดให้ประยุทธ์เล่นเกมหลอกเขาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยว่านะคะจากเราจับมือโอบามาเราจับมือคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยเพื่อแล้วก็ถ่ายรูปเพื่อบอกว่าได้เลยเป็นที่ยอมรับเนี่ยถ้าในกระแสนั่นคือโลกก็เพย์คือจริงแล้วพวกนักการเมืองทั่วโลกก็เล่นเกมกับเมืองไทยด้วยเพราะว่าจริงอาจจะไม่ได้สนใจมากเพราะเราจะทำยังไงที่ประเด็นเมืองไทยเป็นประเด็นที่สนใจและกดดันและโดยเฉพาะพวกเราที่อยู่ยุโรปจะทำยังไงได้บ้างในการเคลื่อนไหวนะคะที่จะเรียกร้องให้มีการมาตรการที่มันเข้มข้นขึ้นกับประเทศไทยเพราะว่าเรารู้ดีว่าตอนนี้ทุกคนได้ฟังปัญหาจากเมืองไทยเนี่ยกันหูจะฉีกแล้วปัญหาความเดือดร้อนความเจ็บปวดของทุกคนเลยมีขายบ้านขายรถไม่มีกินอะไรอย่างเงี้ยจะไปขายตัวจะไปทำงานเมืองนอกกันอะไรเต็มไปหมดต้องห้ามต้องเบรกกันตลอดเพราะว่ามันระส่ำมากในเรื่องของวิถีชีวิตเราจะทำยังไงไม่อยากแข่งเข้าเรื่องนี้ก็อยากจะคุยจริงๆเอาจากที่ตัวเองเดินซึ่งผมคิดว่าสังคมมันก็มีการเปลี่ยนแปลงแต่ปัญหาคือว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงมากกว่าแล้วก็มีการพยายามเบรกเรื่องการเปลี่ยนแปลงไว้ตลอดเวลาเลยว่าผ่านกันผมคิดว่าการรัฐประหารแต่ละครั้งเนี่ยมันเป็นการอะไร
การกระทำเพื่อไม่ต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่แค่เรื่องอำนาจแต่เดียวทั้งในเรื่องผลประโยชน์ด้วยซ้ำไปนะรัฐธรรมนูญปี 40 เนี่ยอาจจะทำให้ชาวบ้านอะไรนะมีการเปลี่ยนแปลงมีการเคลื่อนไหวในระดับล่างมากขึ้นแต่ว่าในระดับบนก็เป็นที่รับรู้กันอยู่ว่าไม่ได้เป็นที่พอใจของชนชั้นนำชนชั้นนำไม่พร้อมที่จะรับความเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกัน NGO ที่ทำงานกับชาวบ้านเนี่ยผมคิดว่า NGO เองยิ่งเป็นอะไรนะยิ่งเป็นตัวจำกัดเป็นผมจะใช้คำว่าอะไรดีล่ะที่เป็นตัวขัดขวางการพัฒนา NGO ก็ต้องการโลกสวยต้องการให้ชาวบ้านมีชีวิตอยู่แบบอะไรพอเพียงยั่งยืนคือเรียกว่ามันอยากให้ชาวบ้านตำข้าวกินอยากให้อะไรอย่างเงี้ยแต่ในอีกทางหนึ่งก็เรียกร้องว่าต้องมีสวัสดิการต้องมีโรงเรียนต้องมีโรงพยาบาลต้องมีอะไรที่มันดีๆซึ่งมันผมว่ามันก็แย้งกันไปแย้งกันมาแต่ว่านี่ NGO ส่วนใหญ่ถ้าเราพูดถึงในกระบวนการ NGO เนี่ยเริ่มต้นมา NGO ไม่ได้ทำงานที่มันเป็นคนละฝ่ายกับรัฐบาล NGO มันถ้าเกิดยุค NGO รุ่นเก่าๆตั้งแต่การสวยประมาณนี้ก็เป็นคนที่ทำงานร่วมมือกับรัฐบาลเข้าไปในจุดที่รัฐเอื้อมมือไปไม่ถึงมากกว่าผมคิดว่าในยุคผมที่เข้ามานะครับในรุ่นผมที่เข้ามาเนี่ยก็คือช่วงปี 32 33อะไรเนี่ยที่มีการเคลื่อนไหวเรื่องตั้งแต่อะไรนะ49 สามัคคี 49 การทอคนงานเนาะเรื่อยไปถึงเรื่องเขื่อนน้ำโจรเขื่อนแก่งกรุงเขื่อนปากมูลอะไรเนี่ยที่คนที่ออกมาเคลื่อนไหวและปัดเป็นนักศึกษาและนักศึกษาพวกนั้นก็เติบโตมาเป็น NGO เป็นผมนี่แหละซึ่งและมีจุลยาสายอยู่ด้วยนั่นแหละเนี่ยแต่เป็นรุ่นหลังมากซึ่งไม่ลงรอยกับ NGO รุ่นใหญ่มาตลอดมีความคิดที่ขัดแย้งกับ NGO รุ่นใหญ่มาตลอดแม้กระทั่งการเข้าร่วมกับพันธมิตรการเข้าร่วมกับกปปส.แต่ว่าด้วยเหตุผลทางธรรมะยินทางเศรษฐกิจแล้วก็ทำให้หลายคนก็ต้องเปลี่ยนไปนะเปลี่ยนไปOkay, teachers from Thailand, and I don't want to mention the names, and because here's the problem of Thailand is because the what's called the old establishment who control the power doesn't want change or doesn't allow change to happen, and NGOs contribute to that as well because by nature Thai NGOs always work in collaboration with the state. Since the start of the 1950s, the NGO development in collaboration with the state. So by nature, NGO also block the process of moving forward in the development and also contradict to the change of the general public because the NGOs try to stay in what we call beautiful world of ancient harmonizing with the nations, reject the neoliberal capitalism, but as well as demand the welfare and the food education, food welfare for the people. And there is a big clash in Thailand, like many of the old NGOs in Thailand, old traditional NGOs in Thailand, who are part of the loyalist movement, actually also not supported by the new generation. We see that in the 1980s, there is a flow of the student activists who joined the people movement in defense the access and to defend the natural resources, especially against the dam construction, especially the use of the garbage land for garbage dumping, industrial garbage dumping, and also to come to assist the workers who are fighting their bosses. So this young flow of the student movement who are now becomes also workable. They also don't agree with the senior NGO, but but it's very difficult to openly confrontation, and that
is the situation that we are also facing talking about NGO. Is that NGO in Thailand is also not all, but it's like the old traditional NGOs and the high level system even among the NGO, among the new entry or new people. ซึ่ง NGO ที่คือคนที่เป็นคนสมัย14 ตุลา 6 ตุลาที่เข้าป่าเนี่ยผมว่าส่วนใหญ่เรื่องมันเป็น NGO เยอะ บ้างน้อยส่วนใหญ่เป็นนักวิชาการไปทำธุรกิจก็มากกว่าส่วนขบวนพวกนักศึกษาสมัยนั้นที่มาเป็น NGO ส่วนใหญ่ไม่เข้าป่านอกจากไม่ได้เข้าป่าแล้วก็หลายคนก็ไปทำงานหลายเรื่องเนี่ยอย่างยกตัวอย่างพี่พิภพเนี่ยจะสมเกียรติอะไรพวกนี้ไม่เลยเข้าป่าเลยนะก็เหรอไม่ก็พูดเรื่องป่าพี่ตีก็พูดเรื่องป่าพี่สนใจก็ออกรูปกันในป่าเลยไม่ถ้าเทียบกับทั้งหมดสิเทียบกับส่วนใหญ่ไม่เข้าป่าไม่ได้แบบพวกในพื้นที่เยอะคนในพื้นที่ยิ่งน้อยมากถ้าเทียบแบบเนี่ยอย่างที่พิภพไม่ได้เข้าได้ทำเหมือนตัวแกเข้าว่านั่นโอเคหลายคนเนี่ยแต่รถเนี่ยพี่เดชพี่เรวดีอะไรพวกนี้นะที่มีบทบาทสำคัญในวงการ NGO เนี่ยไม่ได้เข้าป่าalso because I have to check because like not the big part of NGOs coming from the students was failed from the communist period of the 1970s, so many of them also not part of those the student uprising at that period of time. นั้นถึงนักจิตที่สุดถึงแม้ว่าเขาจะใช้ภาษาแบบฝ่ายซ้ายอะไรยังไงเนี่ยแต่ผมถือว่าถึงที่สุดแล้วเนี่ยก็สถานการณ์ปรากฏการณ์มันก็บอกข้อเท็จจริงออกมาก็ยังแสดงท่าทีที่เป็นฝ่ายขวาออกมาชัดเจนอ่ะSo the NGO in the land, these groups they speak the left language, but they are elite background. You were talking about international support, political support, or diplomacy, and I was wondering, talking about NGOs, for instance, do you have a support from international NGOs so you can help, or how would it be possible, or will it be easier maybe than having some political support because ก็ถามว่าก็คือว่าNGOประเทศไทยมีปัญหาเนี่ยนะคะก็ไม่ได้รับการตอบสนองแล้วได้มีการเสนอนะคะได้มีการพยายามทำงานร่วมกับNGO นานาชาติไหมเพื่อให้เข้าใจสถานการณ์ของไทยwhen in 2006 I am one of the first person among NGO who voiced statement immediately denounced the coup. And international aid agency, which I don't want to name, the head country, the country director emailed me and said, I don't speak the language of, I don't speak on behalf of the Thai NGO. But, because Thailand is geopolitics of the region is a regional hub or regional office of many funding agencies, like all of them, you can name it, and also the UN regional office. And many of the people working, Thai, who are working in those agencies are loyalists. They even go to the yellow shirt banner and said, cool music. It is international NGO staff in Bangkok. And they present in international forum, which I don't want to name it because it's very embarrassing, that Thailand is not a problem, which you can walk free in Bangkok. Thailand is not like Syria. This is coming from international NGO people in Thailand, which know the situation very well, with the in part of that situation. But they also are not politicized, and they also were much in the compromising ground with relation of the Thai NGO. But I think for me, I'm coming from the trade union movement, but I work with all of the global unions. But when I am in exile, and people know me, and there is only one attempt of the international trade union trying to get my voice out into the international trade union movement because trade union, global trade union,
very much linked up to the State Enterprise Worker Federation. They're always there. They have been funding their APS Thailand, giving the award to Somsak Posai in 2006 at the Human Rights Award. Just he get the award in the day of military coup. And in 2014, he used the award to guarantee him as a human rights promoter and said that he received the award from the Swedish the president of Germany had to back him up, until that time. And so basically, it's for me as an NGO, black sheep NGO, who become more, kind of like a difficult to talk to anyone because I have that much experience in my head, and I've been exiled here. I cannot enter these channels in mainstream to bring the voice. I think only now with this paper that I do at home, it can be kind of clearing the smoke, the fog of this confusion that we circulate and get people to understand the situation. And that part of it also is because we are in the nature of compromising. I know everyone. I know all of these 5 leaders. I have been approached by both yellow and red to be part of the mobilization. My office has been split into half. One joining the yellow, one refused to join the yellow, and the one that refused to join the yellow, 2 of us are now in exile in Europe. Wrong decision. And that is the difficulties. Even the human rights NGO, after the 2006 coup d'etat, human rights NGO declared or try to explain why there was a coup d'etat, because the government was the government violated human rights of Thai people, something like that. And several international NGO, regional NGO believe what Thai NGO said, what Thai NGO said. But now, seriously, before anything international, the human rights watch and the from China. But now seriously. So, Yeah, I think it's a bit too. I don't think we should retrospectively explain why. I mean, when we're trying to explain why the activists and our former comrades joined the anti-taxing movement and became yellow and royalist, I don't think we can retrospectively say it's because they were always royalists and there was this kind of long tradition that they were kind of royalists. I think it's a bit more complicated. And if you look back to when Thaksin was in power and when this coalition developed against Thaksin, then it was actually, I think a lot of the themes and a lot of the critique of Thaksin were similar topics that were very popular within the anti-globalization movement. Yeah? So it's like the corporate takeover of the, huge corporate power, corporate takeover of the national state, free trade agenda, privatization. That's I would say that's the main reason why the State Enterprise Union got into opposition with Thaksin because they were fighting the privatization of the state enterprise. Human rights, that by you can't sort of say, some human rights issues. that by is it's fat and more heavy, war on drugs, all that kind of drugs. So at that time, it was basically all the critique of the Thaksin project and the contradictions that he was creating corresponded one-to-one to the Vietnam food sovereignty or all these sort of different food sovereignty against
there was a kind of a clear connection between that and the global anti-globalization movement. Yeah? And I think that's how they got into it. Yeah? And then it kind of, and this is the dialectic kind of it, that they then, because Thaksin was obviously going to win the election, then they made this pact with the devil, yeah? And said, okay, and developed this sort of theory, yeah? That we're kind of having an alliance with Thai, like with the Thai monarchy and with the Thai military to fight against the foreigners and this sort of the corporate, turbo capitalism. Yeah. So I mean, they have this sort of certain way. They're not just sort of simple loyalists. So I think you need to sort of. I don't agree with them, and I certainly don't agree with where they ended up. But I think that's more in line with the real story of how that happened and why there's a split happened. I think that we can understand the 2006, they involved in 2006, but they're not legitimately in 2014. No. Why they're 2006? Well, I'm 2006. I mean, yeah. Because the key should be obvious. Yeah. อาจารย์โอเลก็บอกว่าก็คือแน่นอนว่ามันมีความคอมพลีเคทมีความซับซ้อนในแง่ของกระบวนการที่มาที่ไปของ NGO ไทยกับที่ฝ่ายที่จะแบบว่าเกิดในกระบวนการต่อต้านทักษิณนะคะต่อต้านประเด็นปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นนั้นแล้วก็วิกฤตที่มันเกิดจากเพราะว่าโลกาภิวัตน์ต่างๆด้วยการเมืองโลกการผลกระทบทางการเมืองและพวกนโยบายของการต่อสู้กับกลไกของรัฐไทยที่มีปัญหาในเรื่องการเมืองกับกลไกการเมืองก็ทำให้ NGO เนี่ยอยู่ในช่วงนั้นก็เข้าไปสู่กระบวนการใช้ร่วมกับคนเชื่อถือได้อะไรเงี้ยแต่ว่าจะบอกว่าไม่ได้หมายความว่าเข้าใจเห็นด้วยกับการตัดเลือกตรงนั้นของเอเชียไทยตรงนั้นนะคะผมว่าไม่แปลกเลยที่ NGO เห็นด้วยกับคือถามว่าถ้าถึงทำอย่างนั้นหรือเปล่าก็ทำอย่างนั้นจริงๆนะแต่ปัญหาคือว่าพอมันยกระดับไปว่าจากเรื่องได้ทักษิณจะถึงมาตรา7แล้วเนี่ยทำไม NGO ไทยยังเห็นด้วยถูกทำไมพอไปถึงรัฐประหารแล้วเนี่ยทำไม NGO ไทยยังเห็นด้วยอยู่เมื่อกี้ผมไม่ได้ใจคำถามก็ถามว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยในอีกประเด็นนึงก็คือ NGO เข้ามาพูดถึงว่าเวลาพูดกับเมืองนอกนะเราพูดว่าความจำเป็นว่าทำไมประเทศไทยจึงต้องมีการรัฐประหารถึง2 ครั้ง 2 ครายต่างหากและณวันนี้นี่ที่พูดกันเองก็คือว่าเฮ้ยผลพวงภายหลังจากการรัฐประหารนี่คือคุณประโยชน์ที่ได้ก็ยกตัวอย่างเช่นบรรดากฎหมายต่างๆที่ได้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยกฎหมายที่ออกดีจริงมันออกในยุคประชาธิปไตยไม่ได้ออกในยุครัฐประหาร he said I'm not surprised that by the NGO in Thailand is brought, and it's just it's maybe inside the component of pain because there are many times that NGO in Thailand can say stop. Like when they start joining the loyalist movement, there are many clues in the period of time that they can see a clue that how this can bring to like when the loyalist movement and including the Democrats proposed for the king-appointed prime minister. That time NGO should know that is an undemocratic process. Or when there is already the 19 September 2006 military coup, NGO should be awakening to that is undemocratic and that it should stop. So it's just kind of like it's just difficult to explain why they don't stop. And he got confirmed that, but however, NGO maybe try to make a case that this is to push their demand and their policy into the government, and then, but every law, every good law is not come out from the dictatorship government, but every good law is come out from the democratic process government. Hello? I actually agree with Robert that it's quite complicated the process why NGO or intellectual have turned yellow, turned loyalist. But I would argue that it's a little bit more complicated than what is
actually said. Because I actually wrote a short article in 2006, 2007, trying to explain this process, what I call the thematic shift among Thai high intellectuals that happened between, say, about in the 1990s up until about 10 or 15 years just prior to the 2006 coup. Underlie all this issue of anti-corporatization, anti-capitalism among the Thai intellectual up to that point. There's one crucial issue, crucial shift among the Thai intellectual, that is the issue of the monarchy. If you study the development of Thai intellectual history, especially among the Thai left-wing intellectual that made up the last part of what we know as NGO left-wing, from the 1940s up until that time, 1990s or 1980 at least, there's one constant organizing theme among Thai intellectuals, whether you call it Sakdina Niyom, feudalism, or this sort of thing. But the issue has been dropped crucially after the collapse of the CPT. And this collapse in the early 1980s, the NGO movement itself actually grew out of this collapse of the CPT. And with this collapse and with this change, this one crucial issue of the monarchy, the issue of the monarchy, the issue of the what the left used to call the feudalism, has been dropped as a kind of non-issue. And all this underlie the shift. Because, for example, when you say that anti-globalization, in the sense, it doesn't make sense to not include the monarchy, right? Because everybody knows that the monarchy itself controls a vast area of capital, one of the biggest capital group in the country. But why on earth that people who consider themselves anti-globalization didn't mention this at all, right? Only this last few years, the issue of the car property bureau, the issue of the asset, the big assets of the monarchy has become an issue, right? Because this crucial shift that occurred in 1990, this dropping of the issue of the monarchy. So in the sense, true that we could explain the anti-taxing trend among Thai intellectuals because of the global trend of anti-globalization and so on. But there's crucial issue here, because if they are really consistent with this anti-globalization, right, one of the biggest group, they have to oppose the monarchy. Because the monarchy itself is controlled vast area of capital that very globalized, right? So we cannot simply explain that by relating it to the international, because they have this big Thai twist in historical context to it. But anyway, we could debate or could explain how we get to this point. I basically probably agree with another point that Oliver time, maybe I understand correctly, that we have to look at the current crisis not that far back as could make Jrrya said. But anyway, the point is I'm very interested in, and now at this point, and how as Mr. Jalan put it, how we going to look, how we going to move forward from this point. I'm afraid I have no answer. I only have what I say as my concern. I think at this point we have experienced a political crisis for the full 10 years now. And this is not 10 years that maybe up and down 6 months and then up for an F low for system. No, it daily occurrence. Everybody, if you turn to Thai newspaper in the last 10 years, hardly a single day go by without any big news on the news front page of the newspaper that related to the crisis. We have reached the point that we are in the polarization state that there's no consensus at all at the moment. And any functioning society, any functioning political system, at least have to have certain consensus, or to use a more left-wing vocabulary, Gramscian vocabulary, you have to have certain
cultural hegemony that most of the people in that society, in that state, accept it. You can be Democrat, you can be Republican, you can be PSF, Socialist Party, you can be Communist Party, you can be the Communist Party, but at least you accept something as a political system, right? But we have reached the point in Thailand now today that there's nothing that the majority of the people can accept it. So I would agree that. I don't agree that the majority of people cannot accept. I don't agree with that. No. People who on the side of the election, or people who say on the side, I know that you're not one, but at least we agree that we on the side of general election, right? We suggest that European Union should try to have general election. I don't think it works. I would insist that even you hold election tomorrow, it wouldn't work. Because half of the population, nearly half of the population, wouldn't accept that. When people who vote the Pheu Thai party the last time, or try to vote the Pheu Thai party, or try to hold the election, everybody remember after Yingluck, we saw parliament, right, the election, and the other half voted for. One thing that people sometimes forget, especially people who support the Thaksin party or support the election, the Democrat is not a minority in the sense that 30% or against 70%. The last election that brought Yingluck to power, right? The side that vote 14-15 million, right? 15 million. Yeah, but Democrat is over 12. It's just about 3 million different in a country of 60 million. That's what I'm talking about. So it no use to say that the majority of people, sure, the majority of 15 million. Against what? Against 12 million. And this is where the point that I think we reached the point that each side had the number that not that much different in the context. And one side would still continue to accept the leadership, the power, the cultural, economic, and political power of the monarchy and all its associates, the military, the court. The other side would want the leadership, political leadership of the country to shift to the elected parliament. And as long as each side don't have an agreement, there wouldn't be any solution to the crisis. There wouldn't be, even if you hold election tomorrow, there wouldn't solve any crisis. And this is where the problem that I've been preoccupied for the past few years, that I really have no answer. The problem with Thai society that in the past we have to, we don't like the monarchy or the figure anything else. We have to accept one thing, that in the past this consensus, this hegemony has been occupied by the monarchy, and especially in the last 2 decades or so, it has been occupied by the king personally, right? Now today he's dying, and the monarchy itself largely be rejected. Its leadership has been rejected by about half the population now today. So how you solve this kind of problem? And this is a very serious problem. Even the election will tell tomorrow, and Mr. Thaksin party won again, he won't be able to govern. Or conversely, if the Democrats somehow win the election, they won't be able to govern either. You can win the election, you can state a coup d'etat even. Now the power of the coup d'etat, the current coup d'etat, sure, it rests on the gun, it rests on this operation, or this, but the more fundamental problem of their power is that nearly half of the population, the urban middle class, most of the majority of the Thai intelligentsia, most of the people in the South support them. How can you solve that? But only gun itself wouldn't hold their power that we witness today. And as I said, even if they step down tomorrow and hold the generation, even if the Thaksin party win the election,
cannot rule. Yeah, they cannot govern. Yeah, they can win. Or conversely, I said, even if the Democrats somehow win, they cannot govern either. We have reached this point that there's no consensus. There's no cultural hegemony. The culture, the political culture that the majority of the population either left or right at the Democrat or Thaksinist or anywhere except as a framework. And you cannot expect to win a kind of zero-sum game here because you have to, when you want to build a new system of power, a new system of hegemony, you have to have more consensus than that. And how to do that? I have no idea. I have no answer. What I try to point out is that we have reached the point that, ironically, suppose the king himself is not dying. He might be the only one who can solve this crisis. But of course, he himself wouldn't solve it fairly because he doesn't like Mr. Thaksin, right? But the irony is that because all Thai society, all Thai politics has been depend on his authority for many years now. And when his authority collapsed, there's nothing else to replace it. There's no this single leadership in terms of culture, in terms of political system that most of the people in the country would accept that. I think that's culture. อาจารย์จะพูดภาษาไทยไหมคะพี่แปลหน่อยนี่โอเคสวัสดีครับคืออาจารย์พูดเองอะไรนะฮะเป็นครั้งแรกที่ออกคลิปแล้วคนไทยโอเคคือผมพูดเป็น2ส่วนนะส่วนแรกคือผมอธิบายว่าทำไมปัญญาชนไทย NGO ทั้งหลายแหล่เนี่ยจึงหันไปซัพพอร์ตทางเหลืองเนี่ยซึ่งผมคิดว่ามันคอมพลิเคทนะแล้วเรื่องที่ว่ามันเกิดขึ้นยังไงบ้างการที่อิชชูเรื่องโมนาร์คีกลายเป็นที่ไม่สนใจหลังจากการคอลแลบของปกทอะไรแต่อันนี้ไม่ใช่ประเด็นหลักที่ผมพูดประเด็นหลักที่ผมเสนอว่าเรามาถึงจุดที่ว่าวิกฤตปัจจุบันเนี่ยมันกินเวลา10 ปีเต็มๆแล้วมันไม่ใช่10 ปีที่แบบขึ้นลง6 เดือนอะไรก็คือมันทุกวันน่ะใช่ไหมฮะเอาจริงๆเรื่องนี้ซีเรียสนะฮะไม่มีวันใดเลยเนี่ยที่ในหนังสือพิมพ์หน้า1เนี่ยจะไม่มีข่าวแทบไม่มีเลยเนี่ยผมตามอยู่ทุกวันนั่งอ่านอยู่คุณลองนึก10 ปีคูณ365 วันเข้าไปดูมันคือมันถึงจุดนั้นจริงๆอ่ะแล้วมันถึงจุดที่ว่ามันเกิดภาวะแตกเป็น2 ขั้วที่เรียกว่า polarization เนี่ยในระดับที่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันหาสิ่งที่เป็นคอนเซนแซสหรือสิ่งที่เป็นฉันทามติร่วมกันไม่ได้แล้วจากจุดนี้เนี่ยผมโยงเข้าสิ่งที่คุณเล็กพยายามพูดว่าถ้า EU เนี่ยบีบให้รัฐบาลไทยมีเลือกตั้งพรุ่งนี้หรืออะไรแห่ผมก็ว่ามันไม่แก้ปัญหาคือมันมาถึงจุดที่ว่าอย่างเราพูดว่าประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยต้องการเลือกตั้งอันนี้ชัวร์ใช่แต่เอาดูตัวเลขง่ายๆเนี่ยการเลือกตั้งครั้งสุดท้ายเนี่ยที่ฝ่ายเพื่อไทยฝ่ายเพื่อเป็นฝ่ายที่เอาเลือกตั้งเนี่ยชนะฝ่ายประชาธิปัตย์มันคือชนะกันระดับ15 ล้านกับ12 ล้านน่ะคือห่างกันแค่3 ล้านในประชากร60 ล้านน่ะเพราะนั้นต่อให้พรุ่งนี้มีการเลือกตั้งเนี่ยแล้วฝ่ายเพื่อไทยชนะอีกเนี่ยก็ปกครองไม่ได้หรือในทางกลับกันพรุ่งนี้เลือกตั้งเพื่อประชาธิปัตย์ชนะเนี่ยก็ปกครองไม่ได้เหมือนกันไม่ใช่ค่ะแต่ที่15 ล้านเนี่ยมันยังมีพวกที่ยังไม่มาลงเสียงไม่ยังเป็นกลางพวกที่อะไรอีกนั่นนะตัวเลขจะอยู่ประมาณนี้นะฮะคือว่าทุกครั้งเนี่ยตัวเลขการเลือกตั้ง2 ครั้งหลังเนี่ยจะคนลงทั้งหมดประมาณ30 กว่าล้านคนก็จะมีไปพรรคเล็กพรรคน้อยพรรคอะไรเนี่ยแล้วถ้าดูตัวเลขจริงๆเนี่ยเสียงของฝ่ายที่เลือกเอาพรรคเพื่อไทยหรือเสียงที่โอเคในเทิงที่แบบต้องการเนี่ยประมาณอย่างเงี้ยฮะคือไม่ห่างกันขนาดนั้นไม่รู้แต่ว่ามีความเชื่อว่าจำนวนที่เขาเป็นเสื้อเหลืองเนี่ยกำลังลดน้อยลงแล้วเพราะคนเริ่มจะตาสว่างไม่รู้ไม่มากถึงระดับนั้นเนอะไม่มากถึงไหนผมบ้านฮะในไม่ใช่คำถามที่จะรันเชียร์เพื่อไทยกันนะยังอาจจะว่าคือพูดง่ายตอนเนี้ยมันถึงจุดที่ว่าคือสิ่งที่ผมพยายามเสนอคือว่าระบบสังคมทุกอันเนี่ยที่มันจะฟังก์ชันได้เนี่ยระบบการเมืองทุกอันที่มันฟังก์ชันได้เนี่ยมันจะต้องเป็นจุดที่ประชาชนส่วนใหญ่ที่สุดเนี่ยให้การยอมรับหรือมีคอนเซนแซสฉันทามติคือไม่จำเป็นว่าเลือกใครนะฮะแต่ฉันทามติในเซนส์ที่เราเรียกกันรวมๆว่าเหมือนกับเป็นกติกาหรือเหมือนกับเป็นเฮจิโมนีหรือระบบวิธีคิดเรื่องการนำบางอย่างที่ฉันทามติเนี่ยไม่สำคัญนะคะเพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็พูดกับจรรยากับท่านในกลุ่มว่า
ตราบใดที่เขาจะเป็นเสื้อเหลืองให้เขาเป็นเราrespectเขาแล้วก็เราจะใครจะเป็นเสื้อแดงก็เป็นเสื้อแดงไปrespectแล้วก็อยู่ใช่แต่ทุกคนคือต้องยอมรับการอำนาจการดึงอำนาจใช่ครับแต่ทุกคนต้องยอมรับว่าอย่างเช่นยกตัวอย่างง่ายๆพอยผมอาจจะอธิบายเนี่ยอย่างที่เนี่ยมันมีพรรคตั้งหลายพรรคใช่ไหมฮะแต่ทุกพรรคยอมรับร่วมกันอยู่อันหนึ่งว่าถ้าใครเลือกตั้งชนะก็เป็นผู้นำของสังคมนี่คือคอนเซนแซสที่ผมว่าแต่ใช่แต่ตรงฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาไม่ยอมรับก็นี่ไงฮะก็นี่พอยก็คือที่ผมพยายามจะบอกคือตรงนี้ฮะคำว่าให้เขายอมรับเนี่ยไม่ได้ยอมรับในเซนส์ที่ว่าเขาเห็นด้วยกับรัฐบาลเลือกตั้งอย่างครึ่งประเทศในอเมริกาก็ไม่ยอมรับโอบามาแล้วโอบามาชนะประมาณ3 ล้านเสียงจะไม่ผิดก็คือเขามีคอนเซนแซสที่ใหญ่กว่านั้นนะฮะพอยที่ผมพยายามจะบอกคือมีอะไรบางอย่างซึ่งคนส่วนใหญ่ในสังคมเนี่ยยอมรับร่วมกันว่าเนี่ยเฮจโมนีทางการเมืองเนี่ยก็คือคุณเลือกตั้งแล้วพาร์ลิเมนต์ผลในการเลือกตั้งเนี่ยคุณให้อำนาจเป็น leadership ในการ control armed force control อะไรหลายอย่างเนี่ยเหมือนที่โอบามาเป็นน่ะถามว่าเลือกตั้งวันอาทิตย์เนี่ยนะถ้าเป็นชนะเนี่ยเปลี่ยนเป็นว่า If one day Front National win the election for the second round, would you accept the consensus that they will govern in many regions? Will I personally? Yeah, in general, for French people we do. Because we talked about one of the deadlock questions from Saka to say because no matter who wins right now, it's going to be impossible to govern this. That one thing. I grasp. Yes. But in Thailand, it's not like that. How about in France? And we think that because it's politics in France, it's also not political. Next Sunday. I mean, I'm going to say something very simple. It's different. Yeah. Well, in many respects, but what can I say? I'm struck by the fact, indeed, that there is at the same time this lack of consensus, and also what I've been able to observe over the last 2 or 3 decades is that when the Thai system is brought to the brink of, falling down, exploding around, suddenly, there is some movement that draws back to avoid this, between inverted comma, unfortunate event. Okay, so it has been like that, I think, many times. So now, there is, in other words, there is at the same time a consensus. I would call it a negative one, and a lack of consensus. But what I'm struck, what I also observed is that, due to reasons that have been exposed, indeed, some institutions like genuine unions have not found in the Thai fabric conditions to grow, and this also applies to political parties as well. A long time ago, I interviewed one person, who claimed he was representing the Thai Labour Party, but it was there was no any such thing like a Labour Party, just fake, I would say, or seemed to be fake. We have the Labour Party in 1950, and the president of the Labour Party was assassinated in 1952. And then many of the, as well as many socialist parties were assassinated during that time, and that is the Thai Labour. And we have Socialist Party, and the president of Socialist Party was assassinated in 1975. Okay, but these only, strengthen what I have just said. Right. Okay, it's not a real one, let's say. And there are, I remember I talked with the Thailand Research Institute, and they told me once there was as many as 1,000 unions. อาจารย์ตอบก่อนเลยเหรอไปตรงนี้แล้วเจอกันตอนเย็นอีกรอบ แต่ point
คือคุณเล็กไม่เห็นด้วยกับที่ผมพูดเมื่อกี้ ไม่เห็นด้วยแล้วประเด็นคือเราเห็นด้วยแบบว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยคือเล่นมีคำถามอาจารย์ว่าถ้าสมมติว่าถ้าประชาธิปัตย์ชนะเนี่ยอาจารย์คิดว่าแสดงก็จะพยายามผลไม่รับคือตอนนี้มาถึงจุดนี้อาจารย์ก็คิดว่าแสดงก็ไม่รับด้วยไม่รับผมเชื่อแบบที่พี่ว่าแล้วก็ผมคิดว่าอันนี้เนี่ยผมว่าฝ่ายทหารก็รู้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เสนอก็คือว่าต้องเอานายกคนนอกไงแล้วคนก็ไม่รับอีกแล้วคนนอกเราก็ไม่รับนายกคนไม่รู้อะแต่มันบอกว่าต้องเป็นคนที่มีบารมีขึ้นมาเพื่อที่จะให้สองฝ่ายนี้ไม่ออกมาประท้วงทั้งคู่คือตอนนี้ผมว่าวิกฤตของไทยเนี่ยมันถึงจุดนั้นจริงๆจุดที่มันหาคอนเซนซัสตรงกลางไม่ได้ใช่ไหมฮะอย่างที่บอกอย่างจริงกรณีโอบามาที่ผมพยายามอธิบายฟังโอบามาจริงชนะเสียงเลือกตั้งแค่ประมาณ3 ล้านใน20 กว่าล้านอะไรประมาณนี้เลย200 ล้านอะไรเงี้ยซึ่งน้อยมากถ้าเทียบเปอร์เซ็นต์เขาเชื่อของเขามันต่อเนื่องมาจนมันไม่มีแบบแต่บ้านเราคือที่บอกเขามีเฮจูโมนีที่ระบบ culture ทางการเมืองอย่างหนึ่งซึ่งทุกคนยอมรับอะต่อให้คุณสนับสนุนพรรคนี้หรือคุณสนับสนุนพรรคนี้ก็ตามแต่คุณยอมรับใน outcome of election คุณยอมรับว่าพอเลือกขึ้นมาแล้วเนี่ย leadership ต้องเป็นของคนที่ชนะเลือกตั้งใช่ไหมแต่ปัจจุบันในประเทศไทยมันไม่มีไงฮะเพราะใครชนะก็ไม่มีทางปกครองได้ใช่ไหมฮะแล้วเนี่ยมันไม่เพียงแต่ปัญหาเรื่อง election ของพรรคอย่างเดียวด้วยมันเป็นปัญหาเนี่ยอำนาจของสถาบันอำนาจของศาลอำนาจของกองทัพเนี่ยมีคอนเซนซัสมันไม่มีแล้วที่ว่าคือมองประเด็นอาจารย์เมื่อวานประเด็นอาจารย์น่าสนใจแต่ว่าเราโยนคำถามต่อว่าถ้าตรงนี้เนี่ยเป็นพอยต์ตรงเนี้ยคือจะก็ต้องมาเลยตรงสมองว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยมัน breaking through แล้วอันนี้พูดจะทำให้พี่จรัญหรือใครต่อใครที่เชียร์เพื่อไทยผิดหวังนะฮะจริงๆแล้วคือว่าผมไม่คิดว่าคุณทักษิณเนี่ยมี moral authority ที่จะสร้าง consensus ได้ตรงนี้ที่เป็นปัญหาคือคุณทักษิณหรือไม่ได้คุณยิ่งรักเองซึ่งก็ยังได้เปรียบคุณทักษิณเนี่ยคือพูดง่ายคุณถ้าพูดแบบภาษาแบบดรามาติกก็คือคุณทักษิณหรือคุณยิ่งรักเนี่ยหรือใครในค่ายของเพื่อไทยเนี่ยไม่ใช่มันเดลาหรือซูจีอ่ะทีนี้ในสังคมที่ต้องการสร้างระบบการเมืองแบบใหม่เนี่ยโดยเฉพาะในสังคมแบบประเทศแบบของเทาที่แบบขึ้นต่อบุคคลเยอะๆเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าการที่มันไม่มีอันเนี้ยมันเวิร์กได้ไหมมันจะมีโอกาสเวิร์กไหมถ้ามันไม่มี moral authority figureมันเดลาซูจีเป็นอะไรสักอย่างมันคือยังไงมันเป็นแบบนั้นไม่ได้มันต้องเป็นกลุ่มให้ได้คือว่าจะทำยังไงให้มันเกิดยอมรับใช่ทีนี้ว่าใช่แต่นี้ก็คือมันไม่มีไงฮะแล้วมันไม่มี on the horizon ด้วยใช่ไหมฮะคุณยิ่งรักก็ไม่ได้เพราะนั้นที่ผมทุกวันนี้บางทีผมก็ยอมรับบางคนก็พูดแบบประชดไปเลยว่าเฮ้ยถ้างั้นก็แบ่งประเทศไปเลยใช่ไหมคนละครึ่งมันแบ่งคนละครึ่งเลยคุณ you split up the country into the north and the south and have 2 different nation state something like that but I don't think people would accept that solution either ใช่ไหมฮะคุณเสนอนี้ผมว่าคนก็ไม่รับเหมือนกันนะเพราะนั้นคือตอนนี้ปัญหาคือว่าเนี่ยที่ผมยอมรับผมกุ้งก็คือว่าเรื่องนี้เรื่อง crisis ของเราเนี่ยมันมาถึงจุดอันนี้แล้วจริงๆจุดที่ว่ามันไม่มีคนที่ไม่มีฟิกเกอร์หรือไม่มีอะไรที่มันสามารถนั่นได้โมคนพลังคนได้แล้วให้เกิดคือไม่ต้องบอกว่าเห็นด้วยให้เลิกนะแต่ว่าอย่างน้อยยอมรับในระบบแบบใหม่ที่มันจะสร้างขึ้นมาซึ่งอันนี้บางทีมันต้องอาศัย moral authority ไงที่บอกคุณทักษิณผมไม่คิดว่าเป็นได้แม้แต่คุณยิ่งรักผมก็ไม่คิดว่าเป็นได้แล้วมันไม่มีใน horizon ด้วยคือจริงๆเนี่ยเป็นเกณฑ์ที่เขาเอ่ยคำว่ายูเนียนมาจริงๆคือมันเป็นพื้นที่คือถ้ามันไม่มีฟิกเกอร์เมสเป็นบุคคลเนี่ยพื้นที่ในบุคคลโอ้ยกันแล้วคือไม่เจอถามคือเรายังไม่ได้ตัดเลยต้องผิดเดี๋ยวทางI think it's come to the interesting point that maybe the point to have thinking forward what Ajahn say that because Thailand doesn't have Thailand doesn't have authority and Thaksin and there is no power of the king
who can appoint anyone that can hold or access to the Thai public. So for Somsak, he said that he cannot think of the way forward right now because there is no solutions or no figurehead, leadership figurehead in the horizon for Thailand to get out. And so the challenge is that how to break to this kind of the what you call old style, political change based on the heroes or leadership figures. I was thinking about it, and I was thinking that the collective, if we manage to get collective leadership figurehead that can hold some power, even hold some acceptance in the Thai public, that may be the chance. And that should be the roles of civil society in European Union. But because they corrupt in principles as well. So the people who we can see in the horizon that can maybe fill the gap also lost legitimacy. And you may, and that's it. So if Thailand can get over this means that we have to introduce new political system into the world as well, in order to get over this long political situation. We come to the point that both sides, everyone in Thailand don't know what the regime is suitable to Thailand. No one. Military, even it's like 80-year defense revolution. 80 years. No one knows how what the system, what the regime, how to set or how to establish. 80 years. 18 or 80? 80 years. 80 years after the French Revolution. Yeah. But now we start again with the last Sunday election and the next Sunday election. Start again. Right. It might. The beast is still alive somewhere, and it might come again on the forefront and seize the reins of the state. That's not absolutely unlikely. So that's why we have to fight against it. But I'm depressed by the results of the election, and at the same time, I say to myself that there is a way out. Probably. นี่ต้องขอโทษมาเพราะว่าเหมือนเรากำลังจะ Some suggestion. I'm thinking. Earlier, some response to some that point. Yeah. What's the question? I think you can also see this. I mean, he was saying there's no hegemonic project now which can unify the nation. He didn't say unify the nation, but that's the other way of looking at it is that the former hegemony has been so systematically undermined that's why there isn't one of the ones. Yeah? So the former one was basically a kind of sort of democracy with the king and the military in power. That was the consensus. That has been challenged, and that won't keep this hegemonic power anymore. Yeah? So I would say I don't think there's like a solution to say, okay, there's a hegemonic project which everyone can agree on. I think actually at the moment it's still in the phase of destroying the old hegemonic order. So that would mean continuing with undermining this whole sort of royalist sort of hegemonic sort of ideology. I think that's going to continue anyway.
because especially with as much as they lower all this is actually helping to undermine it in the long run. It's unfortunate for the people who get in jail, but it's undermining. And as soon as the new prince is in power, that's the royalist ideology has become much weaker. Yeah. But in order to, I mean, I think what basically say if it's half now, then the red shirts need to win over more, another 20 or 30%. How can they do that? I think they can do that if they ditch Thaksin, because I think a lot of the people who we could win over for the social program of the red shirts and the democratic program of the red shirts are prevented from being won over because of Thaksin. I think this became very evident with the amnesty law. So this is then the internal the red shirt movement. How can we become have an independent leadership? This is what I would agree with you. A more collective leadership which is more independent of Thaksin, and where the question of whether Thaksin goes back to Thailand or not is not really the key one of the movement. So that's actually a block to win over more people from the other side. Yeah, and which they can form a new political party, because what Thailand needs is open up for new political parties to challenge in the competition, and that is challenging, and which can build collective leadership in form of representative people. Unfortunately, the civil society usually grow up with anti-political parties, and so though we know that one of the way out is to support the forming of a new political party, we have missions into restore the principle, democratic principle into the country, but like with many of the one of the every country started. เพื่อภาษาไทยนิดนึงนะคะภาษาแปลนิดนึงนะอาจารย์ก็คือบอกว่าประเด็นนี้เป็นท้าทายเรื่องคือบอกว่าถ้าการเมืองไทยตอนนี้มันอยู่ในจุดที่มันไปนะทิ้งประเด็นไว้ที่ก็ฝากกันต่อก็คือว่ามันไม่มีทางไปก็คือว่าเราไม่มีผู้นำที่จะสามารถที่จะเป็นกลุ่มสภาพความหัวใจของสังคมได้หรือว่าเราไม่มีผู้เขาเรียกว่าผู้นำเดียวที่สามารถคุมสภาพตรงนี้ได้เพราะฉะนั้นตอนนี้ประเทศไทยทำอะไรคือเสื้อเหลืองชนะการเลือกตั้งก็แสดงก็ไม่รับแสดงชนะการเลือกตั้งเสื้อเหลืองก็ไม่รับอะไรอย่างนี้แล้วก็10ก็ไม่ใช่คนคือ10 ปีที่ผ่านมามันพิสูจน์แล้วว่าถ้า10ไม่สามารถเป็นคนที่จะมาเป็นคนนำธงในเรื่องนี้ได้อยู่แล้วเพราะว่าเขาคือคู่ปัญหาที่มันเกิดปัญหาตรงนั้นเพราะฉะนั้นจะก้าวไปอย่างนี้ถ้ายิ่งหลักก็ทำไม่สำเร็จคือไม่ได้เอาเป็นว่าเขาก็ค่อนข้างเห็นด้วยกับเล็กในเรื่องที่ว่าการเราไม่สามารถที่จะสร้างองซานซูจีหรือว่าคาดหวังกับองซานซูจีที่เป็นในระดับแบบนั้นแต่ว่าเราต้องมองในเรื่องของผู้นำที่เป็นขบวนรวมก็คือปัญหาเรื่องนี้ก็บอกว่าเราเคยพูดกันมาตลอดว่าประเทศไทยต้องเปิดให้มีพื้นที่ของพรรคการเมืองคือคนที่ต้องกล้าเข้าสู่กระบวนการการเมืองเพื่อสร้างหัวกระบวนการในคนนำแล้วก็มาแข่งขันตรงนั้นเรื่องหนึ่งก็บอกว่าในแง่ของคนเสื้อเหลืองรอยัลลิสต์พลังของรอยัลลิสต์ตรงนี้ที่มันดูแข่งก็ท้าทายอยากทายกันมากมายตรงนี้ใช่ไหมคะก็พลังตรงนี้เนี่ยมันเห็นชัดว่ามันจะอ่อนลงไปถ้าฟ้าชายขึ้นซึ่งอันนี้เป็นเรื่องชัดเจนเพราะฉะนั้นเวลาเรามองเรื่องเสื้อเหลืองเราก็ต้องมองในกรณีของการเปลี่ยนผ่านรัชสมัยด้วยก็จะนะเพราะว่ามันเกิดการเปลี่ยนผ่านแน่เพราะว่าไอ้ความรักต่างๆมันจะสูงผมต้นนิดนึงนะเอาเรื่องที่เอากรณีที่นักศึกษาไปยังราชภัฏกับเจ้าปรากฏว่าคนที่ออกมาด่านักศึกษาหรือภาพวิจารณ์นักศึกษาโต้นักศึกษาทหารนี่เยอะมากส่วนใหญ่พวกนั้นพวกเรียนที่ฝ่ายพวกเสื้อเหลืองนะคือหมายความว่าฝ่ายปฏิบัติการคงมีคนของเขาที่จะคอยมาต่อคอยมาโต้แย้งมาด่ามาว่ามาแก้ต่างให้อันนี้มันเป็นเรื่องที่ทำให้ระบบปฏิบัติมันที่ยังแข็งอยู่เพราะมันไม่เหมือนเมื่อก่อนระบบปฏิบัติการทหารเนี่ยมันไม่มีคนสนับสนุนเวลานี้มันมีคนไม่รู้กี่ล้านคนสนับสนุนมันแล้วพวกนี้พร้อมที่จะออกมาเห็นไหมนิว
คนที่ออกมาด่านี่มากอยู่ตอนนี้คือพวกปฏิบัติกับพวกเสื้อเหลืองไม่ใช่ทหารนะพวกทหารน้อยไม่ก็เพราะอย่างที่สปีกมาบอกว่าก็มีคนออกมาเยอะคือตอนนี้เราไม่คิดว่าเราไม่รู้ว่าคือกระบวนการชาวบ้านเนี่ยมันกลุ่มใหญ่ขนาดไหนเพราะว่าเราเห็นภาพเนี่ยก็คือคน20 คน30 คนใช่ไหมคือเราไม่รู้ว่าตอนนี้กลุ่มของคนจัดตั้งทหารเนี่ยคือเขาสามารถจัดตั้งข้าราชการทั้ง2 ล้านคนได้หมดหรือเปล่าที่ต้องกินเงินเดือนของรัฐเนี่ยนะเราเป็นแนวร่วมทั้งหมดหรือว่ามันคือใครมันไม่ใช่เรื่องการจัดตั้งเรื่องแต่ว่ามันเป็นเรื่องการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายเป็นเรื่องความแตกแยกในสังคมพวกมึงพวกกูต่อให้วันนี้นะมีการเปลี่ยนผ่านนะผมก็ยังเชื่อว่าไอ้คนที่มันจงเกลียดจงชังทักษิณเนี่ยมันก็ยังต้องหาทางคือยังไงก็ต้องยอมรับไปก่อนยอมรับคนใหม่ขึ้นมาก่อนเพื่อที่จะอะไรนะกำจัดทักษิณให้ได้ก่อนถ้ากำจัดทักษิณไม่ได้เนี่ยนอนตายตามไม่หลับบ้านเมืองจะไม่มีความสุขผมเชื่อว่าเป็นประเทศอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่เชื่อว่าเสื้อเหลืองจะอ่อนกำลังลงผมไม่เชื่อเลยผมไม่เชื่อว่าเขาจะตาสว่างขึ้นหลายคนก็ยังชื่นชมเฮ้ยรัฐบาลทหารเนี่ยดีไม่ต้องฆ่ากันไม่ต้องพูดถึงเศรษฐกิจเพราะว่าคนก็ยังบอกว่าเฮ้ยเศรษฐกิจตกต่ำก็ตกต่ำทั้งโลกนะคนถูกคอตายเพราะราคายางตกต่ำมันมีปัญหาครอบครัวมากกว่ามันไม่ใช่เรื่องราคายางก็คือหาความเหมือนเดิมที่จะอ้างคำตอบให้พ้นไปจากประเด็นเรื่องของวิกฤตกันแน่นอนครับคือยังไงก็ต้องปฏิรูปการเมืองให้เสร็จเรียบร้อยซะก่อนแล้วค่อยเลือกตั้งซึ่งในความเป็นจริงก็คือบ้านเมืองมันไม่ได้อยู่แบบ คนไม่ได้ถูกสตาร์ทระหว่างที่ปฏิรูปการเมืองไม่ได้สังคมมันหยุดนิ่งสังคมมันเปลี่ยนไปเรื่อยถ้าคุณไม่มีทางปฏิรูปการเมืองสำเร็จการปฏิรูปการเมืองมันต้องเป็นอะไรนะเป็นพลวัตอ่ะนะประเด็นตรงนี้ของประเทศไทยก็คือไหลไปเรื่อยคือให้เพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นจริงๆที่ต้องการก็คือว่าคุณต้องเอาอำนาจเผด็จการออกไปซะก่อนส่วนเรื่องตั้งเนี่ยจะเล่นเทยังไงก็ต้องปล่อยให้มันเล่นเทไปจนกว่ามันจะลงตัวของมันเองแต่ว่าถ้าเกิดให้ใครมาสักคนหนึ่งมาเบรกแล้วรอให้มันพร้อมจะเลือกตั้งก่อนมันเป็นไปไม่ได้ก็ says that it is until now the yellow shirt mobilization is still strong in defending I think defending their belief, their egos, and they're not going to give in easily. They are also trying to make excuse of the coup. They try to make excuse of the farmer who suicides because of their own personal problems, not because they face economic hardship. And also the economic hardship in Thailand right now is not just Thailand; it's a global crisis. And, they always come with those kind of excuses. But at the end of the day, we have to go through the election process. No matter how it's going to fail, we have to live with that. It's the way people can learn to accept the vote, the majority vote, or the popular vote. That's what didn't happen. So yeah, we have to get election. I have to get people to join the election and get. No, but I think look. I mean, the thing about Thailand is that you can see that behind the election, it's not this formal system of independent of class society. So behind the election is the judiciary, the court. Independent institution. And that's the same. I mean, that's the same in Germany or in France as well. But in Thailand, it's become very clear. So you can't just say. Okay, everyone has to accept the principle of elections because it's become much more radicalized in Thailand. So that's not. I don't think that's going to be. That's not a perspective. One thing because the German model has been mentioned again and again in Thai politics right now. As a kind of start following. They follow. They try to study a misuse of the system that the German have into the privilege into the what is the profit of the elite as well. I don't know about the German system or French system too.
But I think that there are many intellectuals in Thailand. I think one of the positive I see now is that there is the biggest flow ever of the modern or the young intellectuals who fill the gap of knowledge, of education, of it is very obvious, especially since after the crackdown in 2010, where hundreds of people were killed, that the young intellectuals who graduate from Europeans, from America, try to bring in the correct or try to collect political ideologies back into Thai society. So if you see now in any space that they can do, if they to organize the education forum in a controlled atmosphere university, you will see not just the students but the people go to action. And so the urge to get understanding among the general public, not just among the school, is very huge, and people entering the academic forum in Thailand to listen. We sometimes thousands of people come to the academic education on the topic like constitutions, elections and things like that. And I think that's one thing. Is if we can see something positive, I think that is something positive. But I'm skeptical in the claim of what is majority, what is minorities, and but one thing that maybe cannot say straight because I out of Thailand for 6 years. I don't have the information directly from the ground, and I think that is something that can make analysis a bit like false or biased because I rely totally on internet. And in internet, you see people tend to speak louder and stronger than in reality. And that is when we can make it the judgment from outside Thailand, which is very different. And how we can get the voice from the field of Thailand to be able to come out more. That is one of the challenges. But I think what is more worrisome and concern right now because as I think we all may do that now that many foreign return to Thailand. It's a long time because they have been left Thailand for some time because of the situation as LM1 and 2. And that would mean we expect a big news in Thailand or big chaos. And we literally now quite seriously immediately go to the student house and anyone's house to call them in. And every day now there are people arrested or put in military attitude adjustment programs or blockades and or every day we have to post message in Facebook and try to get military release people. It has become what we call it everyday state play in Thailand. It's kind of like a play in Thailand right now. It's that kind of chaotic. And they expect that more and more will be flat out. And I think as part of one thing that is maybe we cannot think of the future of Thailand in the long run, but in the short term is with Europe and with us doing very well, we try to stop military from daily or seriously interrogations and harassment of the people, and that's something that keep monitoring. But one of the most serious problems is that the elites and middle class, they don't believe in democracy anymore. They don't believe in democracy anymore. This is one of the most serious problems of democracy in Thailand. Because they don't believe. They never believe in democracy. They don't believe. If it's not in their benefit. Yeah. But they don't know also what is the regime that is suitable for Thailand. Why they don't believe? They don't know either. This is the crisis of confidence. The crisis of confidence. ไม่ได้จะพูดอะไรไหมคะจะพูดอะไรคือตอนนี้มันเหมือนกับว่าสถานการณ์มันตึงนะคะเพราะว่าเราทางออกก็เหมือนกับว่าไม่มีความรุนแรงก็ยังมีแต่นี้ตอนนี้เราใส่ทอดสดด้วยนะคือเนื่องจากว่า5 นาทีเราจะได้สรุปกันเราเริ่มมา
ก็คือตรงนี้นะคะก็มันถึงแบบเราวันนี้เราทิ้งประเด็นเยอะเลยนะคือคนที่ได้ฟังเนี่ยจากเมืองไทยวันนี้นี่คงได้เป็นอะไรเยอะเลยว่าเนี่ยเวทีที่ต่างประเทศคุยหนักเรื่องเมืองไทยกันเรื่องอะไรบ้างนะคะวันนี้มีอาจารย์สมศักดิ์นะคะอาจารย์เจมส์ครั้งแรกนะคะที่ออกมารายการแล้วก็ออนแอร์พูดเลยหลายคนก็คงหายถึงแต่ว่าประเด็นที่อาจารย์สมศักดิ์ทิ้งค้างไว้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็เราคิดว่าเป็นเรื่องที่จะต้องตามต่อและประเด็นที่นะคะทั้งอาจารย์โอลิเวอร์คือนะคะพี่เจรันแล้วก็นักข่าวจะผู้นำพรรคการเมืองที่นี่ที่ทิ้งค้างไว้ที่ประเด็นไว้นะคะมันเป็นเรื่องที่เราจะทำต่อแล้วแต่ว่าในส่วนของรูปธรรมที่เราจะทำอะไรกันได้บ้างนะในส่วนของไทยที่อยู่ในยุโรปในส่วนของพวกเราที่อยู่ในยุโรปหรือว่าในส่วนของการช่วยเหลือในกิจวัตรประจำวันที่ต้องเอาคนออกมาจากผู้ออกมาจากค่ายทหารที่มันต้องเผชิญในทุกวันตรงนี้เนี่ยเราจะทำยังไงกันได้บ้างนะในเรื่องการรับมือตรงนั้นเพื่อผ่อนเบาความก็เรียกอะไรนะคะความการเผชิญหน้าที่ทุกครอบครัวในเมืองไทยที่กล้าลุกขึ้นมาพูดเนี่ยต้องเจอกันมากขึ้นอันนี้ก็เป็นประเด็นที่พวกเราที่อาจจะอยู่ห่างอาจจะต้องช่วยกันคิดเรื่องการนะระดมพลังกันได้เร็วขึ้นในการที่อย่างน้อยส่งเสียงอย่างนี้แต่ว่าปัญหาของเมืองไทยจากการที่ได้ฟังวันนี้เนี่ยคือคนที่ทำงานเรื่องเมืองไทยมาอย่างหนักตามเรื่องเมืองไทยอย่างหนักทำงานการสอนการเขียนเรื่องเมืองไทยหนักเนี่ยก็คือมองสถานการณ์เมืองไทยกันอย่างด้วยความหนักใจกันทั้งหมดนะคะแล้วก็เรื่องการทางออกที่มันไม่ง่ายแต่ประเด็นที่ความท้าทายก็คือว่าเราจะหาทางออกกันได้ยังไงใช่ไหมคะแล้วคิดว่าวันนี้ในส่วนของการถ่ายทอดสดเราปิดรายการการถ่ายทอดสดวันนี้ก่อนนะคะแล้วก็มีส่วนมากถ้าจะมีกิจกรรมที่นำเสนอต่อจากนี้เนี่ยเราจะได้สื่อสารกันต่อไปตอนนี้ขอยุติการถ่ายทอดเสวนาโต๊ะกลมทางตันการเมืองไทยไว้เพียงนี้ต่อเท่านี้ก่อนนะครับโอเคพี่เอ็นไลฟ์โพสต์มีคนฟังเยอะไหมคะพี่สุรัตน์เยอะมากเลยค่ะส่วนมีคน listening online ค่ะพี่น้องคะก็สิ้นสุดการถ่ายทอดนะคะการเสวนาโต๊ะกลมทางตันการเมืองไทยมองอดีตเพื่อก้าวไปข้างหน้านะคะจากกรุงปารีสนะคะประเทศฝรั่งเศสค่ะวันนี้นะคะ10 ธันวาคมพ.ศ. 2558นะคะยังไม่ได้ฟังคุณอ้ำเนโกะของเราเลยนะคะก็ได้ยินคุณเล็กจันยายิ้มประเสริฐนะคะอาจารย์จรัญดิษฐาพิชัยค่ะก็นะก็คงจะได้สาระประโยชน์นะคะที่เราได้มองเห็นกันถกเถียงกันนะคะในวงเสวนาที่มีชาวต่างชาติหลายท่านนะคะน่าจะเป็นทั้งสื่อนักวิชาการนะคะที่มาร่วมกันนะคะมองวิกฤตการเมืองไทยค่ะก็ถือว่าคงจะได้นำไปต่อยอดนะคะอาจจะเป็นบทความหรือเป็นอะไรออกมานะคะอย่างน้อยๆหลายๆท่านที่คลุกคลีกับปัญหาของประเทศไทยนั้นก็คงจะได้ความเข้าใจเพิ่มมากขึ้นนะคะจากการเสวนานี้นะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะแล้วก็ทีมที่ได้ส่งสัญญาณมาให้พวกเรานะคะวันนี้ก็ลาพี่น้องไปก่อนนะคะขอให้ทุกท่านมีกำลังใจในการต่อสู้ค่ะสวัสดีค่ะ